بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten i d-nettuɣal ar ɣur-wen di live-agi. Tazwara, sslama fell-awen, s lxir fell-awen. Bonsoir tout le monde, azul d aḥmayan. Yakk widak i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt yal ass ɣef 5 d asawen. Tazwara, nedɛu Rebbi sebḥanu wakken ad iqbel الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات ليوم القيامة إن شاء الله. Yeɛni daymen ilaq ad nedɛu Rebbi sebḥanu ayen nexdem i wakken ad t-iqbel. Axaṭer nekkni ad nexdem, lameɛna qqaren-ak d Rebbi sebḥanu kan i yeẓran ma yella yebɣa ad t-iqbel neɣ ala. إنما يتقبل الله من المتقين. Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel, yeɛni, ccɣel, ilaq ad tiliḍ من المتقين, txedmeḍ bi ixlaṣ. Ihi akka ay atmaten, nenna-d daymen 10 ddqayeq imezwura, c'est pour le partage. Yeɛni, nsiya npartaji le live i imeddukal, tin yesɛan tameddakelt-is, i la famille, tiwaculin, ama daxel tmurt, ama di berra tmurt, ama iɣriben, ncallah, yettɛicin akkinna, ncallah, ur ɣerrben ara, di l'Europe, neɣ di Marikan, neɣ di Kanada, aṭas i yellan, la communauté algérienne, yeɛni الجالية الجزائرية, wigad, yeɛni iɣriben i yellan di Kanada aṭas. Tani, même, ɛla kulli ḥal, même llan kra widak yellan di tmura-agi n Yiɛraben, llan widak yettɛicin tani, yettidiren, ttɛicin di l'Asie. Aṭas, nekkni déjà nesɛa imeddukal, ama di la Malaisie, neɣ di la Nouvelle-Zélande, kinna d tama n l'Australie. Idan, partajit a lxawa, partajit, i wakken ad d-alin aṭas, yeɛni, yid-neɣ, i wakken ad nebdu awal. Partajit à les groupes surtout, widak yesɛan, yeɛni, amek yeqqar, des groupes, i partager, ad tesɛum lfayda, ncallah. Partager-agi, yeɛni, ilaq ad yili logique, normal, amek yeqqar tura, mačči d, yeɛni, d taɛekkimt i yiwen neɣ acu. C'est pas un fardeau. D aɛawen, ay yettɛawan dders-agi, neɣ live-agi, neɣ awal i d-nettawi ɣef tcerɛit. Yeɛni, yelha, yelha, ttawim lḥasana, ttawim ddaraǧa. Wass-agi, ncallah, tani, nefk cwiya azal, ma yella kan ulac les questions neɣ acu, neɣ ma nettraǧu, ad d-nawi awal, ncallah, ɣef Laylat Lqadr. Iḍ, yeɛni, yesɛan azal aṭas a Sidi Rebbi sebḥanu. Ihi nettraǧu ay atmaten, a tisetmatin, ad tpartajim. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Kunwi tpartajim, nekkini wali ma yella ad partajiɣ kra dagi. Partajiɣ da kra, ma yella llan kra les groupes, kra imeddukal, la famille. Ad nerǧu ad d-asen aṭas, asen yid-neɣ aṭas, wakken ad nebdu, ncallah, s leɛqel, yeɛni, amek qqaren kagi tura, nesɛa, nesɛa lweqt, ncallah. Partajit a lxawa. A lxawa, partajit. Slama Abu Yunes. Slama. Ustadna. Inu, gad ku gad yessawaḍen sslam. Aslama fell-awen, Cahira, daymen yid-neɣ. Ssalam, wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah wa barakatuhu. Karima si Fransa, tameddakelt-nneɣ famille. Salama. Yazid Allam, salut Cheikh, j'ai même pas arrivé à régler mon problème. Inchallah, va être réglé, inchallah. Sɛu confiance. Wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah wa barakatuh. Aseqsi amezwaru atan yusa-d, lameɛna nerǧu cwiya, partagez a lxawa, partagez au maximum. Il faut partager. I wakken ad d-nsali aṭas, i wakken ad tili lfayda, ad tesɛum lfayda. Aseqsi amezwaru, Muḥemmed Sedra. Dagi taẓallit bla ttqacir. Ad nebdu ad nǧaweb, maɛlic, xas ulac aṭas, aṭas. Salit, salit i wakken ad walin wiyaḍ. Idan, ṣṣalat lmer'a biduni lǧawarib, ay bla ttqacir. Nenna-d tagi d tamsalt, xtalfen fell-as. Llan widak i d-yennan belli, maɛlic, axaṭer fihi ḥaraǧ, tekkes ad tettarra, tekkes ad tettarra. Ayen i d-yennan iḍarren n tmeṭṭut ma yella banen-d akka, ulac fell-as, yeɛni, taẓallit-ines ṣṣeḥḥa. Ad nawi s wagi, yella deg-s ttaysir. Ssalam wa raḥmatullah wa barakatuh, Karima. Yazid, toujours triste, stressé à cause de mon problème. Wallah, ma ẓriɣ ma cfiɣ problème-inek, ɛawed, yeɛni, ḥku-t-id ma tebɣiḍ, mačči dagi, en privé, maɛlic. Est-ce qu'on peut parler en privé? Minou. Izma i d-tketbeḍ message par message. Azul a ccix. Azul, comment ça va? Ça va, alḥemdullah. K-iɛuzz Rebbi. Ssalam ɛalaykum, ssalam wa raḥmatullah. Partagez a lxawa au maximum bac ad d-kecmen iseqsiyen. Partagez. Et les minutes timezwura, c'est le partage. Iwakken ad ilin aṭas. Sslama si Meryen. Partagez. Il faut partager le live. Il faut partager le live. Il faut partager au maximum le live. Yiwen ma yella ipartaji xemsa, ass-agi ad ipartaji 10. Ma ipartaji 10, ass-agi ad ipartaji 20. Ma yella, ilaq ad nsali wigad i ɣ-itabaɛen. Sslama Tinhinan Bercic. Partagez, l'ex-élève-nneɣ, partagez. Partagez le maximum, le maximum possible. Kul yiwen, kul merra ad ixdem lmeǧhud yiwen, ad yernu ad ipartaji plus. Nekni ad twalim ad nxeddem lmeǧhud i wakken ad d-nerr tiririt, u daymen ad nili au rendez-vous. Ɣef 5, c'est le rendez-vous. السلام عليكم يا شيخ، قبل أن أتزوج بأيام قليلة نهضت في الصباح وجدت يدي فيها الحناء، وقيل لي أنه جن عاشق، لكن تم الزفاف وأنا الآن متزوجة، لكن دائما مريضة وإني دائما تعبانة حتى تجاه زوجي، ما هو تفسيرك؟ لا، الحناء ليس من الجن أبدا، فكثير من الناس يجدون الحناء في أيديهم في الصباح. هذا يعني ليس له أي علاقة بالجن ولا بالشياطين. والحناء يعني هناك من قال أن النبي صلى الله عليه وسلم يحب الحناء. Lḥenna-agi telha, ulac fell-as. إذن لا شيء عليك ولا علاقة له بأمورك الخاصة في البيت، لا علاقة لها. فليس أمور يعني تسيء حياة الإنسان أو تؤثر أبدا. أما من أين يأتي هذا؟ ربما بأمور لا يعلمها إلا الله. Partagez a lxawa au maximum, partagez, partagez. Les premières minutes, c'est le partage. انشروا، انشروا هذا اللايف في الجماعات وفي المواقع وعلى الخاص، وعلى الخاص كذلك. Si tpartajim akked la famille, akked widak i wen-ittilin, widak i tḥemmlem, widak yeɛni yesteqsayen, widak azekka zemren ad d-kecmen directement, ad poser des questions. Lǧemɛa n Sariǧ, aslama ṣḥab Meqleɛ. Sahariǧ, salam wa rahmatullah wa barakatuh. انشروا، انشروا، انشروا وبارتاجوا هذا اللايف. Partagez le live, partagez au maximum. Slama Si Ḥsen. Lunisi. Mounia Abrous Boubaraka. السلام عليكم, Cheikh, s'il vous plaît, pour les gens qui boivent de l'eau ou manger quelque chose après صلاة الفجر, amek ccɣel-agi, et merci. لا يجوز بعد صلاة الفجر، لا يجوز لا أن نأكل ولا أن نشرب ولا. بعد أذان ثاني نتوقف، نمسك. هذا حرام. وفيه يعني عند العلماء الكفارة، يطعم 60 مسكينا. J'ai essayé de t'écrire en privé, ça ne passe pas. Ah, ayen, ça ne passe pas parce que peut-être les amis, والله ما ẓriɣ, si, normalement ad iɛeddi. أحسن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المهم، Minou, le numéro n téléphone, tzemreḍ ad yi-d-tsawleḍ. 07 73 90 17 12. Ma ur iɛedda ara le message, siwel-iyi-d, nwali amek ur iɛedda ara. Azul, partagez a lxawa, partagez au maximum. Azul fell-am a Nina. Tamaziɣt n idurar. Salam a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa lefṭur-inek. Je partage a ccix. Merci beaucoup. Tamaziɣt, u salam wa rahmatullah, u ṣaḥa Remḍan-inem, ula d kemmini ṣaḥa Remḍan-nwen yakk merra. Daki ad d-ittaken tameẓẓuɣt yal ass ɣef 5. Partagez a lxawa, partagez au maximum. Win ad d-ikecmen ad ipartaji. Ad ipartaji en même temps, ad ittabaɛ acu ad d-neqqar, acu ad d-nettawi ɣef tiririt ɣef yiseqsiyen-nwen. Cheikh, كيف أرقي نفسي وشكرا. إليان فلوري. الرقية، يمكن ترقي نفسك كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرقي نفسه. يقرأ في اليدين، يعني في الكفين. يقرأ سورة الإخلاص، سورة الفلق، سورة الناس، وسورة الفاتحة، وآية الكرسي، ثم بعض الأدعية مثل التي ذكرناها: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيء ومن كل هامة ولامة ومن كل عين لامة. ثم يتفل، هكا، نفس، نفس، هكا، ثم يمسح، يمسح. Ad imseḥ irkelli. Tagi i d ruqya. Ulac les complications fell-as. السلام عليكم يا شيخ آدم زكيش، ما حكم الذي ينام بعد صلاة الصبح؟ يجوز أن ننام بعد صلاة الصبح، يجوز، يجوز. فالله عز وجل يعني لم يذكر لا آية ولا أي نهي، لم ينهى أبدا. Je n'arrive pas à partager, je ne sais pas pourquoi. Ayen. Ya Cheikh, répète-moi ton numéro, merci. Nenna-d c'est 07 73 90 17 12. Voilà. Lila. Ah, la plupart, nnan-d, ils ont partagé. Donc, je crois pas il y a un problème de partage. Walim kan ma yella aya 32. Acu lmeɛna-ines? Fi mara acu l'aya 32 في أي سورة وماذا تقصد؟ Ɛeslama Si Ḥakim. Alors, Ḥamdelli Hamid de France. Est-ce qu'il يجوز de jeûner 31 jours si on commence Ramadan dans un pays ou le termine dans un autre? Non. Non, non. Hadith الرسول صلى الله عليه وسلم, le prophète a dit que le mois, il compte 29 ou 30. Donc on ne peut pas jeûner 31. Si on a commencé dans un pays, on continue dans le même pays. On ne change pas. C'est comme ça qu'il faut faire. Nenna-d s trumit win ur yefhimen ara belli ur yeǧuz ara nuẓam kter n 30 yum. Ima 29, ima 30. Salam a Si Ḥakim. Tinhinan, السلام عليكم يا شيخ، بارك الله فيك، j'ai partagé, c'est bon, j'espère que vous allez poursuivre des lives même après, إن شاء الله. إن شاء الله, on va voir, إن شاء الله, Tinhinan. إن شاء الله, on va essayer. نعم، يمكن أن نرقي الماء ونستحم به. نعم، يجوز كذلك. J'ai partagé, merci Chahira, dans plusieurs groupes, le plus normalement du monde. Donc c'est bon, il n'y a pas de problème, c'est très bien. Aya 32 من أي سورة لونيس؟ أي سورة؟ أعطينا السورة، أعطينا كيفاش تبدأ الآية. Le partage est fait. صحيت نينا. بارك الله فيكم. Feṭṭa. Ccix, moi j'ai partagé, donc c'est bon. صحيت. Wid yettpartajin irkelli ad awin lḥasana, ncallah. Partagez même les amis, c'est-à-dire dans la messagerie. Dans les messages, zeɛma tceggɛeḍ i yiwen, yezmer ad iwali, ma yella surtout ur yesɛi ara lxedma, ma yella ulac acu t-yeṭṭfen. Tura ma yella yiwen ixeddem, Allah ɣaleb, ma yella il est occupé, ma yella akka yestufa, atan deg uxxam, yezmer ad aɣ-yetbeɛ. Wa d-nettawi cwiya cwiya awal ɣef Laylat Lqadr. Je partage actuellement, Ccix Saḥit Ḥusin. Ɛawen-aneɣ. Tafat Asiram. Azul, azul fell-awen. Nenna-d Laylat Lqadr, tamezwarut, Rebbi iṣubb-d fell-as tasuret. Tasuret-agi isem-is Suratu Lqadr. Rebbi yenna-d tasuret-agi: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. Rebbi yenna-d: ṣubbeɣ-d Lqur'an Lkarim fi Laylat Lqadr. Laylat Lqadr-agi, yeɛni, yefka-yas Rebbi azal. Xaṭer awal-agi lqadr, amek i d-yenna Rebbi: وما قدروا الله حق قدره. Ur s-fkan ara Rebbi azal. Lqadr-agi yusa-d s wazal, azal. Tani yusa-d s تقدير الشيء, yeɛni acḥal, acḥal, كم يقدر. وسميت ليلة القدر لأن الله يقدر الأرزاق. Rebbi xaṭer dinna i yettqeddir lerzaq. Acḥal ara yawi yiwen, acḥal ur yettawi ara, acḥal ara iɛic, acḥal. ففي ليلة القدر يفرق فيه كل أمر، yeɛni Rebbi yettferriq lumur. Et pourquoi 30 ou bien 29? Mais on peut pas plus. Nenna-d, faire on peut pas plus, Lounis, ad d-hedreḍ ɣef les jours. D'accord, tura fehmeɣ. Nenna-d parce que les jours lunaires, les jours lunaires sɛan 29 neɣ 30. Nekkni ur nettuẓam ara s الأشهر الشمسية, les mois solaires. Nettabaɛ, yeɛni, di tuẓumin, di kulci, ɛla kul ḥsabat, les mois lunaires, الأشهر القمرية. Mu neqqar Dhu Lqeɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem, Cewwal, Ceɛban, Rabiɛ Lawwal, Rabiɛ Thani, Jumada Lula, Jumada Thaniya, Ṣafar, ila ɣir dalik. Wigad-agi i d igguren anda i d-iṣubb Rebbi sebḥanu tuẓumin. Yenna-d ad tuẓamem yiwen uggur parmi les 12. Les 12 mois-agi, kul yiwen yesɛu ima 29, ima 30. Ṣafi, ma nuẓam 29, c'est juste, ma nuẓam 30, c'est juste. Parce que yesɛu 29 et 30. Atan ɣef ayɣer, a Lounis. Ǧemɛa Sari, de partager fi صحيت، الله يعزك، ربي يحفظك. Ini, اليوم ليلة القدر، ما هي الأدعية التي ندعو اليوم الشيخ؟ وشكرا لك. Naɛam, ass-agi nenna-d d azal i yesɛa aṭas live-agi, xaṭer yusa-d di iḍ-agi, d iḍ umi neqqar Laylat Lqadr. فالإنسان يدعو الله كثيرا، ad ikter ddeɛwat deg yiḍ-agi, ad ikter ddeɛwat, ad iẓẓal, ad ixdem qiyam lleyl, wa s-yini i Rebbi ad t-id-yerẓeq, ad s-yeɛfu, ad s-yeɣfer, ad t-itebbet, ad t-yawi deg ubrid-is. Laylat Lqadr-agi, ما معنى وما ملكت أيمانكم؟ فهمناها يا شيخ، هذه فهمناها، قلنا هي العبيد، العبيد من النساء التي كانت تباع وتشترى، وحرم الإسلام هذا الأمر، وكرم بني آدم. هذا هو. أما التفصيل فيحتاج إلى وقت كثير. ملك، سلام يا شيخ، j'ai partagé. صحيت. محمد بالهدري، حكم الذي يصوم في بلد ويفطر في آخر، وربما يختلفون في يوم العيد. الإنسان يصوم في البلد الذي يقيم فيه، ويتبع رزنامة البلد الذي يقيم فيه، ولا يتبع بلدين، لا، يتبع البلد الذي يقيم فيه. وهذه المسألة إن ذهبنا إلى بلد آخر ووجدنا أن هذا البلد يفطر، في خلاف عند العلماء، هل نتبع هذا البلد أم لا، كما حدث بين مكة والمدينة. Aya. Alors, wagi, Saïd, وربما يختلف في يوم العيد. نعم، يمكن اختلاف في يوم العيد. Wagi, partagit a lxawa, rnu partagit, partagit i wakken ad, yeɛni ad yaweḍ, amek i d-nenna, live-agi ar yirkelli medden, ma ulac uɣilif. Partagit. L'aya, alors, dagi, yenna-ak l'aya 32 من سورة النساء. Aya 32 من سورة النساء. Donc, الآية الثانية: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Tagi aya waḍḥa tagi. Tagi l'aya ulac ur yelli ttaɛqid deg-s. Ihedder, yeɛni, gar irgazen akked tlawin, ma yelli في بعض الأحيان ربما yiwen yesɛa lfeḍl ɣef wayeḍ. Ma yella d argaz i ixedmen ɣef tmeṭṭut yesɛa lfeḍl, ma yella d tameṭṭut kif kif. نصيب, kul yiwen yesɛa nnṣib. ولا تتمنوا ما فضل الله به. D asked-agi d'abord l'aya. السلام عليكم الشيخ، بارك الله فيك. Yasin, azul a ccix. Partage. Yasin de Bretagne. Bravo a ccix. Allah yeḥfeḍ-ik ula d keččini. Qeddur, azul a ccix, quand la mère est morte, est-ce qu'on te parle toujours d'elle? Est-ce que c'est normal? Non, toujours, jusqu'à ce que quelqu'un, toujours, ad yili yeḥzen, triste, c'est pas bien. C'est pas bien, toujours, toujours, on soit triste, c'est pas bien. ما هي شروط تعدد الزوجات؟ هل قبول الزوجة الأولى شرط؟ Wagi, Ṛebbi subḥanahu, ttaɛaddud-agi yefka-d ccerṭ الأساسي هو أن الإنسان أولا أن لا يضيع الزوجة الأولى. Ad yizmir. Mu yezmir ara, amek i nettwali akka tura, ad nettwali ur zmiren ara medden. Donc déjà ur ilaq ad iruḥ ad ixdem ttaɛaddud-agi. Abadan. Xaṭer ad yeḍlem الأولى. Ad yeḍlem tameṭṭut-is tamezwarut. Tis snat, en cas yenna-d awa nekkini aql-i xedmeɣ tout kullec, rebbaɣ arraw-iw, ulac wi ixuṣṣen, fkiɣ lweqt, kada, kada, ilaq ad yeɛdel di kullec. Wagi ccerṭ i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. U yenna-d mu tezmireḍ ara ṭṭef kan yiwet. U nekkni lwaqeɛ yeqqar-d belli d tamsalt iweɛren mliḥ mliḥ. Salam a ccix, xaṭer ma yella yiwen imal neɣ iḍlem, ad d-yas yawm lqiyama يميل على شقه. Donc, ccɣel ḍḍulm. والظلم ظلمات يوم القيامة. السلام عليكم يا شيخ, est-ce qu'on peut faire صلاة التراويح à 1 heure du matin? Oui, on peut faire صلاة التراويح à 1 heure du matin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, k-iṣeḥḥa Rebbi ula d keččini. Tamaziɣt n idurar ne partage pas maintenant sur WhatsApp car la personne qui n'est pas amie avec Cheikh ne pourra pas voir le live. Partagez quand le live sera fini pour que la personne puisse la voir. La, la, tzemreḍ ad tpartajiḍ, Sonia, même en même temps. Ṣaḥit, Lounis. Ṣaḥit, kadalik Lḥusin. Ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek. Bravo, ṣaḥit, Salmi Rabaḥ. بارك الله فيكم، فيكم بركة. Dalila, السلام عليكم، السلام ورحمة الله. السلام عليكم الشيخ. Dites-moi, il y a un pigeon qui a fait un nid sur mon balcon. Il a fait aussi un œuf. Est-ce que je le laisse ou pas, sachant qu'il a fait des excréments? Non, tzemreḍ ad tekkseḍ, vous pouvez l'enlever, le mettre dans une autre place, ou bien d'attendre qu'il y a des petits, et après il faut les mettre dans une autre place. Wagi, معليش، يجوز. ما شاء الله، أستاذ. Linda Khira, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Mina, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما حكم الدين في البنت التي تأخذ من مال الأم لتلبية حاجيتها، علما أن البنت تركت عملها من أجل خدمة أمها المريضة؟ نعم، الأمور يعني ضرورية، إن أخذت من مالها قليلا فهذا جائز. الأمور ضرورية. الأولاد لهم الحق أن يأخذوا من الأب أو من الأم قليل من المال للأمور الضرورية، خاصة إن كان الأب أو الأم لا يلبون هذه الحاجيات. Samouche, بارك الله فيك يا شيخ، وفيكم بركة. Nina, c'est demain ليلة القدر, Cheikh. Oui, c'est demain ليلة القدر, إن شاء الله. Ass-agi aql-aneɣ c'est le 26 jour. Donc, deg yiḍ-agi, d iḍ n ليلة القدر. Iḍ, yeɛni, umi neqqar la nuit du destin. ليلة القدر, ass-agi d iḍ-is. Ass-agi d iḍ n ليلة القدر. Donc, azekka d ليلة القدر. Mais ليلة القدر ass-agi. C'est aujourd'hui. C'est aujourd'hui, ليلة القدر. Azekka 27. Ass-agi aql-aneɣ 26. Ǧemɛa Sariǧ, Muḥend Wali, dua pour les personnes qui travaillent aux hôpitaux. Ah, toujours ndɛu-yasen. Si Muḥend. Ṛebbi يثبتهم وأجرهم على الله. Ṛebbi يجازيهم. Ad ten-iḥrez Ṛebbi. Ad ten-iḥrez tazmert-nsen, lwaldin-nsen, dderya-nsen, ad uɣalen s ixxamen-nsen, إن شاء الله، غانمين سالمين، إن شاء الله، يا رب. هل التسبيح بعد كل نهاية كل نافلة أم حتى ننتهي كل النوافل؟ نعم، يجوز أن نسبح بعد أي صلاة، ولو يعني قليل. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، استغفر الله، استغفر الله. ولكن ما هو الثابت هو بعد الصلوات الخمس. خمس صلوات، أي بعد الظهر، بعد العصر. هذه كان النبي صلى الله عليه وسلم يعني دائما يستغفر الله ثلاث، يعني يستغفر الله ثلاث مرات ويسبح 33 ويحمد الله ويكبر وإلى غير ذلك بعد الصلاة. أما النوافل، نعم، يمكن في آخر ندعو الله عز وجل، ممكن. Car je l'ai déjà fait, on m'a dit qu'elle avait rien vu. Peut-être. كيما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي من إسبانيا إلى بلدي الغالي تيزي وزو. صح فطوركم. صح فطوركم انتم كذلك. كيما من تيزي وزو إلى إسبانيا. وعليكم السلام ورحمة الله. ربي إن شاء الله يحفظكم هناك. صحيح الشيخ، هل يجوز إخراج زكاة الفطر، سمير، في البلد الأصلي كوني أعيش في كندا؟ نعم، يمكن إخراجها، خاصة إن كان هناك فقراء في البلد الأصلي، ولكن بنفس المبلغ في بلد التي تقيم فيها. Ma yella 12 dollars canadiens, il faut transférer les 12 dollars canadiens ar tmurt. Azul a ccix. Azul. ما رأيك، في المدير الذي رفض إجازة الطبيبة التي ماتت بالكورونا، هل هو قتل عمدي؟ Non, قتل عمدي لا. Ad هو خطأ فادح يعاقب عليه القانون والشرع، نعم. أما أن نقول تعمد، لا. تعمد هو الذي يعلم أنك ستموت أكيد، أو الذي يذهب لكي يقتلك، هذا هو القتل العمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم الشيخ، comment on fait la prière de l'Aïd à la maison? On l'a expliqué plusieurs fois. ركعتين، snat n rrekɛat, deux ركعات. La première, on fait تكبيرة الإحرام، الله أكبر، puis six fois الله أكبر، six fois. ثم الفاتحة والسورة. ثم الركعة الثانية، cinq fois الله أكبر. On lit سورة الفاتحة et سورة. C'est tout. هذا ما كان. السلام الشيخ، لاباس الحمد لله. Souheil, s'il vous plaît, celle qui ne veut pas faire la prière pour cette nuit de ليلة القدر à cause je suis malade. Quoi faire cette nuit? Celui qui peut malade, il peut faire même au lit ce qu'il peut. S'il est alité, il peut faire comme il peut. أما si, يعني, la période des règles, ça c'est autre chose. Ça, il faut qu'elle fasse دعاء. La femme في ليلة القدر، الدعاء، تكثر من أدعية. Va faire beaucoup de دعاء في ليلة القدر. Voilà. Si elle a un empêchement, comme la période des règles. Sinon, même si on est malade, on doit faire la prière. Même au lit. Azul a ccix, est-ce que يجوز les musulmans quand ils donnent دعاوي الشر pour les Européens, pour les Juifs, exemple, j'attends toujours, إن شاء الله, Ncallah, ncallah, yedmerhum. Moi, je suis pas d'accord avec ça. Momo, le Kabyle. Je suis pas d'accord avec ça. Pourquoi? C'est clair et net. Parce que le prophète, Sahaba, leur a dit ad ixdem dduɛa ccer. Qurayc. Ini-as: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. فلم يدع بدعاء الشر. Ur sen-idɛa ddeɛwa n ccer. Idɛa-yasen ddeɛwa n lxir. Ini-asen-id-ihdu Rebbi. Nekkini akkagi umneɣ ad nexdem akked win i uminen ara. Nekkni ad nedɛu s ddeɛwa n lxir. Ddeɛwa n lxir, yeɛni ad ten-id-ihdu Rebbi. Hada ma kan. Ama c'est un chrétien, ama un juif. Ma yella d yiwen iḍelmen, dinna ḥaǧa nniḍen. Xaṭer dduɛa lmeḍlum, tagi ḥaǧa nniḍen. Am keččini akka iḍlem yiwen. C'est sûr, c'est akkagi, amek i qqaren, fiṭriyen, ttruḥ ad tedɛuḍ ddeɛwa n ccer. Ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ iman-ik ad k-iḍlem des jours, ad d-yas ad k-ineɣ, neɣ ma yella akka yumin ara kan, wagi ad s-nedɛu s lhidaya. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Yenna-yak, alors, su'al nniḍen Ḥusin: إذا صلينا صلاة العيد في الدار ومن ورائنا النساء، هل يكبرن جهرا بعد التكبير الذي يصلى بهن؟ لا، لا يوجد تكبير، هم يكبروا لأنفسهم. أنفسهن يقول الله أكبر، normal. ماشي ولاش جهر دقيس. هل يمكن إعادة شرح صلاة العيد في المنزل؟ هل يجوز؟ Nenna-d يجوز. عند كثير من العلماء نصليها لأنه هناك عذر، عذر شرعي. يصلي الإنسان صلاة العيد وهي سنة مؤكدة في البيت، في الدار. Nenna-d belli tesɛa ركعتين أم صلاة الصبح تماما، مثل صلاة الصبح تماما. التكبيرة الأولى بتكبيرة الإحرام سبع مرات بتكبيرة الإحرام، ثم الفاتحة والسورة، ثم يعني الركوع والسجود، ثم يعود إلى الركعة الثانية فيها خمس تكبيرات: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، خمس مرات، خمس iberdan. ثم يقرأ سورة الفاتحة، ثم يقرأ السورة ويركع ويسجد وهكذا. Alors, هل يمكن، أعدناها. سورة التغابن، آية 14 إلى آخر السورة، هل نستطيع تفسير الآية على حسب هذا الزمان؟ Sur Messenger. Après, je vois que c'est pas le moment. Fhimeɣ ara annect-agi. Txelḍeḍ بين 14 إلى آخر السورة، بعد هل أستطيع تفسير الآية على حسب هذا الزمان؟ و après, répéter sur Messenger. Après, je vois que c'est pas le moment. Wallah, ma fehmeɣ. Wa ccix, c'est la période, est-ce que je peux lire le Coran? Oui, ccix, c'est la période. Est-ce que je peux lire le Coran? Oui, on peut lire le Coran. Il est où le problème? سلام شيخنا، البنت التي ليس لها أب ولا أخ ولا عم ولا خال، هل يمكن لزوج الأخت أو ابن الخال أن يكون الولي الشرعي لإتمام الزواج؟ نعم. أولي الأرحام، مع ذوي الأرحام يجوز، مثل الخال إلى غير ذلك. أو من هو الأولى لها؟ الأولى لها جهة الأب، العم، ابن العم إلى غير ذلك، جهة الأب هم أولى. ويمكن يتفقوا فيما بينهم ويوكلوا أحد، يوكلون مثلا الخال. أما من حيث الأولى هم جهة الأب. سلام، عندما أتصدق على أمي المتوفية هل لي أجر؟ نعم، كل عمل خير فيه أجر، فيه الأجر. هل تستطيع المرأة أن تصلي صلاة العيد؟ نعم، تصلي صلاة العيد في البيت، تصليها، فهي سنة مؤكدة. الإسلام نزل، الإسلام نزل على العرب؟ لا يا شيخ، لا، الإسلام نزل للعالمين. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول، قال الله له: قل إني رسول الله إليكم جميعا، جميعا، وما أرسلناك إلا للعالمين، إلا رحمة للعالمين، كافة للناس، بشيرا ونذيرا. هذا أمر واضح. الإسلام جاء للعالم. دولار، alors. Bonjour, bonjour, bonsoir. On vous remercie pour ce que vous faites. Merci beaucoup. Si vous permettez, ma question est, quel est le don d'ovule au profit d'une femme qui est malade? Est-ce que peut être une maman porteuse. Non, un ovule d'une autre femme, on peut pas la donner à une autre femme et qu'il va être avec un autre mari. Non. C'est entre le couple, oui. C'est-à-dire entre la femme et le mari. Mais un ovule d'une femme pour une autre femme, et qu'il soit fécondé avec le mari de l'autre, ça, non. Parce que c'est même la filiation, il y aura un problème. Mu neqqar nnasab, baba-s anwa, d yemma-s, et ainsi de suite. C'est xelṭ. Wagi yusemma xelṭ. Nessexleḍ. Nessexleḍ un ovule d'une femme avec un spermatozoïde d'un autre homme. Donc, c'est xaluṭa-yagi, non. Wa ɛlikum salam a Crif. Ṣaḥḥit, walaɣ la vidéo-inek, quelques secondes, telha, tgerrez mliḥ. Ah, sagi tesɛiḍ ara d lxeṭṭiya. السلام عليكم يا شيخ، ما حكم إخراج زكاة الفطر نقدا؟ يجوز إخراج زكاة الفطر نقدا. نادية، من فضلك اشرح لي كيف تكون العبادة في هذه الليلة، ليلة القدر. Ulac lxuṣuṣiya من حيث يعني العبادة، نفس الشيء، نكثر فقط الدعاء. ليلة القدر إكثار الدعاء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. إكثار الدعاء. Dduɛat aṭas. D aya nexdem en plus. Sofiane Aliane, azul a ccix, une femme en période des règles peut lire le Coran? Nenna-d oui, d'après plusieurs savants, oui. Parce qu'elle peut pas enlever cette situation. Ur tezmir ara ad tekkes. Alamma ruḥen idammen. Qu'elle veut dire la famille? Qu'est-ce qu'elle veut dire la famille? في معنى شتاقي. سمير، سؤال أخت على قراءة القرآن، هل يجوز القراءة وهي في عادتها الشهرية في الكتاب أو في الهاتف النقال؟ Nenna-d belli في الهاتف النقال أفضل. Iwakken ur tettnal ara, لكي لا تمس المصحف. يعني مس المصحف هذا طبعا أغلبية يقولوا الأفضل لا تمس المصحف، ولكن تقرأ القرآن الكريم دون أن تمس المصحف. أما تقرأ بالهاتف النقال، نعم، جائز، لأن الهاتف النقال ليس بالمصحف. الهاتف النقال فيه كثير من الأمور داخله، أما المصحف فهو قرآن كله كلام رب العالمين. Ay ṛṛay, c'est la période des règles, je veux dire. Ah, la période des règles, voilà, donc je l'ai expliqué. السلام عليكم a ccix, ma fille présente un handicap moteur. Rebbi iṣebberha. جعلها في ميزان الحسنات. Moteur plus une maladie de la myopathie, oui, c'est génétique, qui lui donne une faiblesse musculaire. Oui, c'est les muscles, tezmir ara ad telḥu, tezmir ara ad terfed, oui. Elle a 12 ans et demi. Elle ne peut pas faire le jeûne à cause de sa maladie. Est-ce que je dois faire sortir la fidia? Je suis divorcé et je travaille dans le cadre du chômage. Ṣaḥa fṭurkum. Ma yella win ur yezmiren ara ad yefk lfidya i yelli-s, am tayemmat, ur tettak ara. Ur tettak ara. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ula ḥedd. Yiwen ur yettuẓam ara, ur yezmir ara ad yefk, Allah ɣaleb. Ula ɣaleb, ulac acu ad tefkeḍ. Maɛlic. السلام عليكم a ccix, bɣiɣ ad ẓreɣ acu lḥukm n win ixeddmen meḥyaf deg warraw-is. Win ixeddmen meḥyaf deg warraw-is, ḥaram. أغلبية العلماء قال llan kra i d-yennan mekruh, mais aṭas nnan-d كذلك حرام، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad d-iqqar: ɛedlet, xedmet leɛdel. Faites, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, une justice, l'égalité entre vos enfants. Si on donne pour celui-là, on donne pour celui-là. Pour celle-là, pour celui-là. Pour celle-là, et comme ça. Il faut une justice. العدل. اعدلوا بين أولادكم. Atan lwaṣiya n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Partagit a lxawa. Donc, ilaq yiwen ad itub ma yella yexdem meḥyaf. Quand je perds quelque chose, je dis surat لإيلاف قريش et je retrouve ce que j'ai perdu. Est-ce que c'est vrai, a ccix? C'est possible, bien sûr, parce que c'est Coran. Coran, yeɛni, lorsqu'on perd quelque chose, ad nuɣal ɣer Rebbi subḥanahu, ad nessuter s-is i wakken ad t-naf. Wala i d-iqqaren tani, ad d-tiniḍ لا حول ولا قوة إلا بالله, ad tafeḍ. La femme fait la prière derrière son mari. Le mari fait une erreur de prononciation ou oublie un mot. Est-ce qu'elle peut le corriger? Tura dagi, puisque c'est son mari, elle peut le corriger. Dagi, ulac walu fell-as dagi. أين من هذا العالم ليس إجباري أن أكون مسلما؟ إن لونيس، إن من هذا العالم، لكن ليس إجباري أن أكون مسلما. إيه، ليس إجباري، ومن يجبرك أن تكون مسلما؟ Bon courage, bon courage a Belqasem. Assira Mazar, السلام عليكم a Ccix. Le don des gamètes, des ovules, c'est entre couples légalement. Ça, c'est clair. Marié, tout don en dehors de cette relation est interdit. Exactement, c'est ce qu'on a dit. Ce qu'on a dit, Assira. Exactement, c'est pas permis. Achour Ben Athman, azul a Ccix, azul, est-ce que c'est permis pour une femme de peindre ses cheveux au mois de carême? Oui, c'est permis de mettre une teinture pour ses cheveux, la femme, pendant le mois de carême. صالحة، هل نصلي صلاة الوتر بعد العشاء ثم نعيدها بعد قيام الليل؟ لا نعيد، نصلي مرة واحدة صلاة الوتر، مرة واحدة تصلى في الليل ولا تصلى مرتين. حسين، بنتي ياسين، ربي يحفظها، 9 سنوات، تحييك وتقول لك غدا سأصوم إن شاء الله. ربي يحفظها ياسين. Isem-is بنتي ياسمين، ماشي ياسين على ما أظن، ياسمين. ربي يحفظها إن شاء الله، سي حسين، وإن شاء الله يجعلها من المؤمنات، وربي يثبتها. Ini-as kulci mebruk, ini-as Remḍan amerbuḥ azekka إن شاء الله. Azekka ttuẓamen irkelli arrac, arrac, tulacin timecṭaḥin irkelli, axaṭer d يوم عظيم، u llayla-ines ليلة عظيمة، ليلة القدر، ass n 27, d lferḥ ameqqran. Si zik, yeɛni, ttɛeḍḍimen-t di tmurt n Lezzayer, s lxuṣuṣ di tmurt n Leqbayel. Xetnen arrac imecṭaḥ, ssufuɣen medden irkelli lawaɛadi, ass n 27, يوم عظيم. Wagi fehmen awal n Ṛebbi sebḥanu. Leqbayel-nneɣ llan fehmen, ḥemmlen awal n Ṛebbi sebḥanu. Ẓran surat Lqadr-agi tesɛa azal. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سورة عظيمة. D tasuret yesɛan azal annect-ilat. Surat Lqadr, yefka-as Ṛebbi azal. Iṣubb-d deg-s lmalayka. Iṣubb-d Ǧebril. Ǧebril d ṛṛuḥ. U Ṛebbi iketteb ala lxir deg-s. Ala lxir. سلام هي حتى مطلع الفجر. Deg wass-agi mu neqqar iḍ n Laylat Lqadr i d-iṣubb Ṛebbi awal-is seg yigenni wis sebɛa ar yigenni n ddunit, anda ttilint lmalaykat, anda ttḥuǧǧunt, umi neqqar Lbayt Lmeɛmur. أنزل الله القرآن من اللوح المحفوظ, seg yigenni wis sebɛa ar سماء الدنيا، البيت المعمور. Meɛmur yettwaɛemmer s lmalaykat. فليلة القدر ليلة عظيمة. Iḍ, llayla-agi, llayla mu neqqar iḍ, le destin, Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d ifka-tt Ṛebbi i lumma taneggarut. Llayla-agi tesɛa azal, ma yella yiwen ixdem lxir, Ṛebbi ad s-yefk 83 iseggasen n lxir. تعديل 83 ans, ليلة القدر. Camilla de Paris. Alors, quelle est la sourate que je peux mettre sur portable pour les malades musulmans en fin de vie à l'hôpital, sachant que, alors, sachant que je leur fais shahada même s'ils ne sont pas musulmans? نعم، tedɛuḍ في آخر لحظات الحياة-nsen, maɛlic, Wa ḥetta Nnabi صلى الله عليه وسلم yekcem ar yiwen دخل lǧar-ines Yahudi, أراد أن، يعني، أن يشهد، أراد أن يتوب في آخر اللحظات. Maɛlic, acu txedmeḍ yelha mliḥ, mliḥ, a Kamilya. Ama ṣṣura ad terreḍ, هي سورة يس. Aṭas i d-yusan الأحاديث، ولو كانت ضعيفة, lameɛna aṭas n الأحاديث d-iqqaren يس. سورة يس، يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. Akka, tagi d tasuret umi neqqar surat Yasin. Tagi ad terreḍ telha mliḥ, mliḥ. Idan Laylat Lqadr-agi, amek i d-nenna, d azal i tesɛa, d lxir i d-tettawi, yefka-yas Rebbi azal. Iḍ-agi, nenna-d belli yefka-yas Rebbi 83 iseggasen i tesɛa, yeɛni yiwwas, txedmeḍ lɛibada n yiwwas, Rebbi ad k-iḥseb 83 ans, 83 iseggasen, ḥaǧa yeɛni yelhan mliḥ, mliḥ. Ɣef wannect-agi yiwen, yeɛni, ula qqar ad truḥ llayla umi neqqar Laylat Lqadr. صيام الأطفال، هل هو اليوم أو غدا أفضل؟ هي في الحقيقة هي العادة. عادة يعني كل أيام رمضان يمكن أن يتعود الطفل أن يصوم، ولكن ذهبت العادة أن ليلة القدر، أي 27 أفضل، معليش، ad yawi ad ikemmel ɣef lɛada-yagi. صيام الأطفال، هل صيام الأطفال يكون يوم 26 أم 27؟ لأن أجدادنا يصومون في 26. لا، الأجداد يصومون 27، tuẓamen ass n 27، يصومون اليوم 27. أما الليلة يخرجون الأطفال الليلة. وإن كان يعني لا فرق يعني بين 26، 27 من حيث الصوم، ماشي من حيث الليلة، من حيث الصوم. فالصوم يعني 25، 27، 29، كيف كيف يعني، فلا فرق يعني من حيث الأجر والحسنة والتعويد. مش فرق. Azul Abdelkrim, azul fell-ak. Voilà ma belle-fille, en se réveillant, a trouvé des traces de henné faites pendant la nuit. Elle est très inquiète et voudrait savoir est-ce que c'est, qu'est-ce que c'est? Merci. Non, le henné, c'est quelque chose de bien. Elle n'a rien à avoir peur, ni inquiétude. Pas du tout. Le henné, c'est un bon signe. Même le prophète aime le henné-agi, lḥenna, lḥenna, شيء مليح يعني. Ayen yelhan يعني, ulac acu tugadeḍ, bien, au contraire, c'est un bon signe, إن شاء الله. كيف نحيي اليوم ليلة القدر بالذكر وتلاوة القرآن؟ نعم، بتلاوة القرآن وبالدعاء والأذكار. Ani partajit a lxawa, partajit. صيام 6 أيام من شوال مباشرة بعد رمضان أحسن متابعة أو متقطعة؟ عند الإمام مالك متقطعة وتؤخر، ماشي مباشرة بعد العيد. لابد أن لا تلصق، لا تتفق ولا تأتي مباشرة بعد رمضان. عنده أفضل نؤخرها ونقطعها. Partajit a lxawa le live, partajit au maximum. Partajit. إذن ليلة القدر akka i d-nenna, هذه ليلة عظيمة. Yiwen lɛalem yeqqar-d كذلك، وهو ابن كثير, tefsir-ines n Lqur'an, yeqqar-d: في ليلة القدر يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة لكثرة بركتها، والملائكة يتنزلون مع تنزل البركة والرحمة، كما يتنزلون عند تلاوة القرآن، ويحيطون بحلق الذكر، ويضعون أجنحتهم لطالب العلم رضا وتعظيما لما يفعله. Yeqqar-d belli di Laylat Lqadr ttṣubbunt-d s lketṛa aṭas, aṭas n lmalaykat ar lqaɛa, ttruḥun anda qqaren medden awal n Ṛebbi sebḥanu, iwakken ad sen-d-ḍewren irkelli s iferriwen-nsent, lmalaykat-agi, iwakken ad ḥeḍren yid-sen awal n Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yettceggiɛ-itent-id lmalaykat-agi s lxuṣuṣ deg wass-agi, deg yiḍ-agi mu neqqar Laylat Lqadr. Allah ibarek, hadu Leqbayel ntaɛ ṣṣeḥ yeɛrfu mliḥ ddin. بارك الله فيك يا شيخ، وفيك بركة كريم. Ɛebdelkrim Lɛerbi, merci beaucoup ccix, بارك الله فيك. Ad k-inewwer Rebbi, ncallah. Kadalik ula keččini ad k-inewwer Rebbi, ncallah, xuya Ɛebdelkrim. A ccix, les femmes qui met le khimar et leurs mèches sorties et avec un pantalon serré, est-ce que c'est hijab ça? Ya, fi lḥaqiqa, on a parlé déjà, ay aqbayli, ɣef ssutra. Nekni, Rebbi subḥanu ur d-iqqar ara amek ay yili exactement. Ur d-ifka une tenue spéciale. Yenna-d lmuhim ad yili yesser. Nekni zik, ssutra-agi twalaḍ, ad terr timḥerremt, ad terr taqendurt n Leqbayel, tafunart, akka. Ffeɣ-d cwiya neɣ ur d-iffiɣ ara, ttwali ara mliḥ mliḥ wanect-agi. Lmuhim teẓra iman-is tesser, Rebbi yesser-itt, daxel n yiman-is tesser, tesɛa lexlaq, tesɛa ssuluk, teẓra anda tɛeddi, anda ad tili, s uqader. D wagi d ddin i yellan ar lejdud zik. U wagi ilaqen ad ikemmel. Ssutra, tagi d ssutra, ama tuɣal c'est une tenue, yeɛni, kada, kada, la, ilaq ad tili d ssutra, c'est tout. Tani acu nezmer ad nini. حكم شراء منزل عائلي في الغربة من البنك، البيت للسكن العائلي للاستئجار. Nenna-d أن هناك كثير من أجاز أن نشتري بيتا وسكنا نأوي فيه الدار والبيت والعائلة، ولو كان بالقرض الذي فيه ربا، كافي بلدان الغربة، البلدان المعروفة بكل البنوك تقريبا، تقريبا، تقريبا تتعامل بالربا. فهذا من باب الضرورة أن يكون لعائلة سكنا. وهذا المارش التجارة، مرة في حياتهم يشترون سكنا، يختارون سكنا متواضعا ويشترونه ولو كان هناك ما يسمى بهذا الربا. أجاز العلماء من باب الضرورة فقط للسكن، فهو ليس للتجارة. Linda Melboussi. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام. S'il vous plaît, on donne un repas à un musulman non croyant et non pratiquant, donc il ne jeûne pas par choix. Merci. J'ai pas bien compris la question. Alors, s'il vous plaît, peut-on donner un repas à un musulman non croyant et non pratiquant? Donc, il ne jeûne pas. Un musulman, on lui donne pas un repas. On ne donne pas parce que si il veut pas jeûner, c'est son problème. Mais on va pas l'aider pour qu'il ne jeûne pas. Non, il va manger, il n'a qu'à aller manger. On prépare pas de manger pour quelqu'un qui est, en plus, il dit musulman, musulman non pratiquant. C'est quoi ça? Ça, oui, iferreṭ, iferreṭ, mais mačči nekkni ad s-d-ifken lmakla, abadan. السلام عليكم. سلام سي حكيم ورحمة الله وبركاته. هل بإمكانك أن تجيب بالقبائلية حتى على الأسئلة المطروحة باللغات الأخرى لتعم الفائدة من فضلك وقدر المستطاع، وما نريد أن نشق عليك، أن نشق عليك وإن أتممتها 10. يعني لا نريد أن نشق عليك أن تتمها 10. إن شاء الله سي حكيم. Mulac ad tt-id-nawi s trumit, ad s-d-nɛawed s teqbaylit. Ncallah. Tura ma yella ur k-fehmen s teqbaylit, nekkini ad hedreɣ ala s teqbaylit, ad d-rreɣ tiririt s teqbaylit. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله العزيز سي نور الدين. أعزك الله. K-iɛuzz Rebbi, ncallah. K-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, Si Nur Ddin. Keččini d twacult-inek, sellem akk fell-asen. Mais a Ḥakim, ad d-nɣer la question en français, neɣ ur tt-id-neqqar ara? Voilà, je voudrais savoir, j'ai ma voisine qui me dit bonjour. Et quand il y a son mari, je lui serre la main. par respect, tout sachant qu'il n'y a ni rien. I wagi normal. Normal, yiwen ad ixemmes, yeɛni, akked, amek i qqaren, d tameṭṭut, neɣ argaz akked tmeṭṭut tɛedda-d, neɣ d lǧar-ines, yefka-yas-d afus-is, ixemmes yid-s. Wagi أعمال بالنيات, ulac walu fell-as. هل يجوز للمرأة أن تصوم 6 أيام من شوال قبل أن تصوم الأيام التي تصومها خلال شهر رمضان بسبب الحيض؟ المرأة لابد أن تقضي أولا الدين. Tameṭṭut yesɛan akridi, ad tebdu ad tuẓam akridi-ines. Mbeɛd, ma tebɣa ad tuẓam 6 أيام ṣabrin, Cewwal, ad tuẓam. تبدأ إذن بالدين. Quel est le mérite d'un bon comportement en islam? بارك الله فيك يا شيخ. يا سي نور الدين، لقد سألت سؤالا عظيما. Yeɛni le bon comportement irkelli di ddin. Acu-t? Win yesɛan irkelli, amek i qqaren akkagi tura, azal ameqqran. Win yesɛan laǧer. Tamezwarut, laxlaq irkelli sɛant lmizan. Xaṭer yusa-d di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ulac ayen yeẓẓayen n lḥasanat aṭas am win yesɛan laxlaq. Laxlaq u ssuluk. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k, win iqerben ar ɣur-i d win yesɛan laxlaq, yesɛan ladab, yesɛan un bon comportement. Donc laxlaq d nutni i d kulci. Laxlaq, ssuluk. Idan, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, win ay iqerben fell-i يوم القيامة أحاسنكم خلقا. Atan idan, ɣef le bon comportement, aṭas n wawal i nezmer ad d-nawi, Si Nurdin. En cette meilleure nuit, c'est quoi le dua qu'on doit dire pour nos morts? Merci, Cheikh. Di yiḍ-agi igerrzen, yesɛan azal, weltma-tneɣ tenna-d acu, Samu, acu yeɛni ddeɛwa i nezmer ad nedɛu i win yemmuten, win i ɣ-yeǧǧan. Ad as-nedɛu i wakken ad ten-itebbet Ṛebbi, i wakken ad sen-yeɛfu Ṛebbi. U d netta i d-yennan, dɛum lɛafw-agi. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Kif kif, dɛu-yasen i widak yemmuten, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad sen-yeɛfu. Wagi akka nedɛu. Camélia de Paris toujours. S'il vous plaît, je n'ai pas entendu la réponse sur sourate que je peux mettre aux patients. Camélia, acu nniḍen, asteqsi nniḍen, wayeḍ nniḍen, en fin de leur vie, sachant que je fais shahada. Nenna-d d'abord, mi sen-txeddmeḍ shahada, yelha mliḥ. Axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akka yella ixeddem, ma yella amdan qrib ad yemmet, yettruḥu. Balak ad ibeddel ṛṛay, balak ad icehhed, balak ad yamen. Akka i yexdem ɣef Awday, akka i yexdem akked ɛemmi-s, ɛemmuhu Aba Ṭaleb, yella yettruḥu ɣur-s, netta yella yesɛa qrib 100 sna, yettruḥu ɣur-s i wakken ad yamen. Yeqqar-as: يا عماه، قل لا إله إلا الله تنجيك يوم القيامة. Yeqqar-as: a ɛemmi, ini-d لا إله إلا الله, amen, amen i wakken ad k-yeɛfu Ṛebbi sebḥanu. Yella yettruḥu tani ar un juif i yellan yehlek, yugad ad yemmet. Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-as: iched, amen, amen. Ula wigad yellan d tama-s n ṣṣuḥaba, qqaren-as, ula d baba-s yella d lmumen, yeqqar-as: amen s Nnbi, amen s Ṛebbi sebḥanu. Ama tasuret i d-nenna telha ad tt-terreḍ, tagi d tasuret Yasin. Surat Yasin والقرآن الحكيم. Aṭas n ṣṣuḥaba i d-iqqaren tettenfaɛ aṭas, aṭas n lmeyyet, u Lqur'an yakk yettenfaɛ ɛla kulli ḥal. Partajit a lxawa, rnum partajit. Azul, azul. D yiwen i d-isawlen, ikupa cwiya. Alors, acu-t wagi? Aseqsi-nni, azul a ccix, si, alors wagi nǧaweb-d fell-as, Kamilia. Partajit a lxawa, partajit. Azul a ccix, c'est juste pour vous poser une question. Que ليلة القدر doit être dans un jour impair. Mais les gens la fêtent la veille du 26, ce qui fait pair. Donc, que pouvez-vous me dire sur ce point? Non, il faut bien comprendre. ليلة القدر, ass-agi, par exemple, 26. 26-agi, mi d-ikcem lmeɣreb, yekfa. Ad d-ikcem 27. Safi, nekcem di 27. Safi, yiḍ-agi n 27. Yiḍ-agi n uzekka. Azekka, yiḍ-ines d wagi n tura. Atan amek. Azekka, ma le 27, deg yiḍ-nni le 27, c'est le 28. Et c'est comme ça. Donc c'est impair. السلام عليكم يا شيخ. كان كاين قبر تاع والدين تاع يما، عندهم بزاف مني ماتوا، ربي يرحمهم، ربي يرحمهم إن شاء الله. القبر قريب يزول، يعني قدام، حبيت نبنيه وندير صدقة عليه. معليش، عاود القبر وعاود بنيه ودير الوعد عليهم إن شاء الله، وربي يتقبلها إن شاء الله. بارطاجيت الخاوة، بارطاجيت، بارطاجيت le live، بارطاجيت الخاوة. عاون معنا sur le partage. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. Azul a ccix, c'est juste pour vous poser la question، خلاص. بارك الله فيك يا شيخ وفيكم بركة. بارطاجيت الخاوة، بارطاجيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ، هل زكاة الفطر تجوز؟ نعم، تجوز زكاة الفطر نقدا. Azul a ccix, c'est juste pour vous poser une question. Tagi nenna-tt-id, nehḍer-d fell-as. Nǧaweb-d fell-as. حسين، هناك من يراوده دائما الإحساس بالرياء عند فعل الخير رغم أن النية صافية، لكن الشك دائما لا يغادر الإنسان. هذا من وسواس الشيطان. فالشك في كل شيء فهو من الشيطان، ولا نتبع هذا الوسواس، نترك الوسواس هذا، اتركوا الوسواس إن شاء الله، وربي إن شاء الله ينزعه. Tekkes Rebbi إن شاء الله كين. Par rapport à, après un rapport avec son partenaire au Ramadan, quand on est, est-ce qu'on fait وضوء الأكبر? Oui, il faut faire le وضوء الأكبر. C'est tout à fait logique. Avant le فجر ou الظهر. Avant le فجر pour faire صلاة الصبح. Après les rapports la nuit, il faut faire le وضوء الأكبر avant le فجر pour faire صلاة الفجر وصلاة الصبح. بارطاجيت الخاوة. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. السلام عليكم السلام. La connexion est bonne a ccix. Tamaziɣt n idurar. إيه، ولكن بارطاجي، تولي خاطر بالك تبلوكا، نعيشو بارطاجي كان الخاوة، ولا شو غليف. السلام عليكم أستاذ، المرأة عندما تكون في حالة الحيض هل يمكنها الدعاء؟ نعم، الدعاء والأذكار والاستغفار، وقد قلنا حتى القرآن هناك من أجاز. Ah, d'accord, merci infiniment, Cheikh. جزاك الله خيرا. Tu mérites que du bien. Tu réponds toujours en privé sur mes questions. Merci beaucoup. Ulac uɣilif, c'est une obligation. توفيق، azul, azul توفيق، بارك الله فيك وفيكم. أفضل طريقة للصلاة والدعاء في هذه الليلة المباركة. لا يوجد أفضل طريقة للصلاة. نصلي بنفس الطريقة. بنفس الطريقة نصلي وندعو بنفس الطريقة. لا يوجد فرق. لا يوجد. يوجد الدعاء الأفضل، نعم. دعاء اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Est-ce qu'on peut demander un crédit pour acheter une maison à usage d'habitation en France et toute l'Europe? بارك الله فيك. Nenna-d, oui, beaucoup de savants ont dit que c'est une nécessité. Il y a d'autres qui disent non, puisqu'on peut louer, mais c'est vraiment, c'est très, très gênant de se déplacer, de chercher ailleurs, de changer la résidence. C'est une nécessité, une maison. Ça, c'est une maison, une moyenne, on peut le faire, le crédit, pour avoir une maison. A ccix, ixdem urgaz n weltma ɣur-nneɣ di Remḍan, netta yesɛa lehlak n sskeṛ, yettuẓam ara. Winna yettɛawanen yettuẓam ar yemma, ttak-as lefṭur di sin. Acu lḥukm n wannect-a? Nettat ilaq ad s-tefk i win akken ihelken. Win yettuẓamen, ad yuẓam, anef-as ad yuẓam win nniḍen. Ma win akken ihelken, ad s-tefk ad yečč, bien sûr. Parce qu'il n'a pas le droit ad yuẓam, yehlek. On a partagé au maximum. Ṣaḥḥit a yemma Tasa. Xirac Lila. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام. S'il vous plaît, لازم ختم القرآن cette nuit de 27 ou demain? Non, c'est pas une obligation du tout. Non, non. وفيكم بركة شهيرة. أنار الله حياتك وآخرتك يا حامل اسم أبي وابني. الله يعزك. ربي يحفظك إن شاء الله. Ula d keččini ربي يحفظك. الله يبارك، ربي يبارك لكم جميعا. Ttwaliɣ on dirait yebluka xaṭer le compteur-agi dagi, ur neẓri ara ɣef ayɣer, est-ce que ad d-kecmen kra d ijdiden, neɣ ala, ma ulac uɣilif, jawbem-iyi-d kan ɣef la question-agi. هل هناك, yeɛni, win i d-ileḥqen tura kan? Ḥakim, ffeɣ kan a Ḥakim, ma ulac uɣilif, ɛawed uɣal-d, xaṭer dagi bloqué le compteur-agi n Win i ɣ-d-isellmen akk fell-i, ad s-nessaweḍ sslam aḥmayan. Aseqsi nniḍen, ما هو وقت دخول ليلة القدر؟ هل هو منتصف الليل؟ لا، ليلة القدر تبدأ من الغروب، غروب الشمس. Ma yeɣli yiṭij, ad tebdu, ad yebdu yiḍ. Umi neqqar llayla. Ṛebbi isemma-yas llayla. Llayla ay s lekmal-is. Ad tebdu s ma yeɣli yiṭij, akkenni arama d lefjer. Arama d lefjer. Akka. Lunis. Ça marche bien. Bassiya, xaṭer dagi ttwaliɣ le nombre yugi ad ibuji. Bɣiɣ ad teffɣeḍ ad d-tuɣaleḍ, ttwaliɣ, wissen ɣef ayɣer. Balak wiyaḍ nniḍen zemren ad d-kecmen, ma yella yebluki akka. Salam a ccix. Alors, j'ai un ami qui fait carême. Il est fils de bonne famille, mais il a un problème. Il fume du cannabis tous les soirs. Il peut pas s'en passer. D acu i d ṛṛay-ik a ccix? Allah iḥfeḍ-ik. I tura wagi d lmeɛṣiya. Am winna yellan di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella iḥemmel Ṛṛasul, yella iḥemmel, mi yettess. Yettess. Tella taqsiṭ-agi di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd kkaten-t akkagi zeɛma ṣṣaḥaba, balak llan kra i s-iqqaren cciṭan, balak kul yiwen amek. Yenna-yasen Nnbi صلى الله عليه وسلم mbeɛd, afem-as. إنه يحب الله والرسول. Afem-as ad yuɣal ar ubrid, ncallah. Yuɣal yeẓra xaṭer anda yella abrid, yeẓra d tanefsit i t-iɣelben. Ini-as, ncallah, ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ini-as, ɛawnemt, ɛawnemt s ddeɛwat n lxir, s wawal aẓidan, ɛawnemt, ur ttɛawanem ara cciṭan fell-as. Ɛawnemt netta, i wakken ad yizmir i tnefsit-ines, ad yuɣal ar ubrid. Wagi akka, yesmekta-yi-d idan lḥala-agi n uṣaḥabi-agi. Akkagi ula d keččini ad txedmeḍ, wid i t-yessnen akka ilaq ad xedmen, ad t-ɛawnen. Azul. متى تنتهي صلاة التراويح؟ تنتهي صلاة التراويح عندما يكون غدا هو العيد. لأن هذه صلوات لها خصوصية. Ttẓallant, yeɛni, spécialement d zzyada i Remḍan. وإلا قيام الليل موجود حتى بعد رمضان. A ccix, je viens de rentrer. Ah, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli imi dagi yebluka. Ṣaḥḥat a Lola. Ad t-neǧǧ akkagi, maɛlic, yebluka ɣer ɣur-i. ما قيمة زكاة الفطر هذه السنة؟ قيمة زكاة الفطر 120 دينار. 12000 lfeṭra useggas-agi. Lfeṭra useggas-agi 12000. بارك الله فيك شيخنا الفاضل. أنا عزباء، ادعي لي بالزواج الصالح. الصحة لوالدي كبار السن، حظوا نهاية العكوسات في الزواج، عمل دراسي. الحمد لله، اللهم صل وسلم على رسول الله. إن شاء الله Rebbi iferreǧ, ad iferreǧ Rebbi fell-am. الله يفرج عليك إن شاء الله. ربي يرزقك إن شاء الله بالزوج الصالح وبالعمل وبالذرية وإلى غير ذلك، ولا يحرمك من هذه النعم. Ad am-d-ifk Rebbi, ncallah, ayen tessarameḍ, ayen tettmennaḍ, ncallah. Je vis en France. Est-ce que je peux donner zakat en Algérie? Répondez-moi. Nenna-d belli zakat lfiṭr ad tt-ifk yiwen andi i yettɛici, andi i yezdeɣ. On la donne où on habite, le lieu de résidence. Mais si on la donne ici, par nécessité, il y a des pauvres, il faut la donner avec la même somme. Il faut transférer l'argent. Mačči 12000 ad nefk, non, ad nefk 7 euros. Il faut transférer la même somme en Algérie. ليلة القدر في طلوع ليل ou bien toute la nuit. ليلة القدر في ثلث الليل ou bien toute la nuit. Nenna-d toute la nuit, c'est pas في ثلث. Ce n'est pas bloqué, cheikh. Ça marche normal et ça change le nombre à chaque seconde. Mais dagi nekk ɣur-i, semḥ-iyi a yemma, dagi ɣur-i nekkini, efk-iyi-d kan le nombre, dagi ɣur-i 86, il est, ad ibuji, ça fait plus d'une demi-heure, ad ibuji le nombre. Ini-d kan a yemma acḥal dinna, ma ulac uɣilif. Nourdine, pourquoi l'islam fait peur? Comment faire aimer l'islam? Souvent l'islam inquiète. Comme tout continent mal connu, il suscite l'anxiété. L'anxiété. Et Nourdine, oui, c'est vrai. C'est vrai parce que si on voit sur l'histoire, les derniers temps, l'islam a pris un virage. Un virage mauvais, un mauvais virage. Ur ikemmel ara amek yella. Il n'est pas dans la continuité. La continuité, c'est de prêcher la bonne parole. L'amour, c'est d'aimer les autres, de leur aimer le bien. C'est ça. C'est-à-dire, c'est abrid-nni i d-ixdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-inǧer. Anda yettqadar lǧar. Même ukan c'est un juif, yettqadar-it. Ẓuru-t-id. Ur t-ittergem ara. Ur s-issexṣar ara. Ur s-idɛu ara s ccer. Anda yella waki? Wagi, c'est le comportement du prophète envers un juif, un voisin. Donc, anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iḥemmel lxir i widak yuminen ara. Nekni wagi, ma yella ruḥen lecɣal-agi. Et donc, c'est ça, c'est le sens large de l'islam i iruḥen. A ccix, argaz n weltma ihlek, ma d winna ixedmen yid-s ittuẓum, ittuẓam ara. Fehmeɣ, ittuẓam ara, bɣa d-iniḍ. Donc, nettat ad tefk lmakla i win akkenni ihelken. Netta ma yebɣa ad s-yefk i win nniḍen, d ccɣel-is. Tamaziɣt n idurar. Non, ce n'est pas bloqué. Tout est parfait. Oui, je sais, mais dagi le nombre dagi ɣur-i nekkini il est bloqué. C'est pas bloqué ar ɣur-i, a ccix. Le chiffre change sans arrêt. Ini-d kan Ḥusin, ma ulac uɣilif, le chiffre. A ccix, ma tẓalleḍ deffir urgaz-iw, est-ce que netta weḥd-s, nekk weḥd-i? Maɛlic. Netta weḥd-s, kemmini weḥd-m. Maɛlic. Maɛlic, netta ɣer zdat ad iẓẓal, kemmini si deffir-is. C'est bon, maɛlic. Ça marche comme ça, ccix. Je viens de relancer la vidéo. Live, ça marche très bien. السلام عليكم, bonsoir, ccix. Ah, voilà, donc ar ɣur-i bloqué. Yemma. Ok. Partagez a lxawa le live, صحيت a yemma. دعوتكم شيخنا على هذه اليوم مباركة. Nedɛa ncallah, u Rebbi ncallah ad d-yefk lxir, ad issali, ad ikkes lkuruna-yagi, ad d-yefk lxir ncallah, ad yawi deg ubrid lɛali ncallah. Ass-agi la bonne connexion. Aya, ncallah, s ddeɛwat-nwen i d-tusa la bonne connexion-agi. Ama iḍelli ama ass-agi. Ddeɛwat-nwen ncallah, yestajeb-d Rebbi s-ist. Yuɣal une très bonne connexion. Bastien Hamichi, pour quelqu'un qui vit à l'étranger, peut-il ne pas égorger un mouton à l'Aïd al-Adha et transférer la somme du mouton payé pour quelqu'un? Oui, il peut. Ad iwekkel yiwen, ad yezlu deg umekkan-is di tmurt. Maɛlic. Saḥit, Kamal. Saḥit, saḥit. بارك الله فيكم. Majid Ḥacur. Armi d tura, Majid, k-d-nwala. Ass-a en retard, ad tefkeḍ lfeḍra sin iberdan. Yiwet ar lǧameɛ, lǧameɛ tana ɣelqen iḥqat. Yiwet ad tefkeḍ, anda akka ad tefkeḍ tura? Di tlemmast n la place-nni n la mairie, yiwet i tt-id-tawiḍ i nekkini. Snat lfeṭra, xaṭer-nni tkecmeḍ-d en retard. Déjà tura, bac ad trektifiyeḍ l'erreur, ad tpartajiḍ di lgrup-nni n Tizi Uzzu. Wagi, sur place en plus, hein? Sur place. Wagi, yiwet, ad ternuḍ tpartajiḍ waḥed 10 neɣ 12, puisque lfidya atan i 12000. 12 imukan anda ad tpartajiḍ, a Maǧid. Rebbi yeḥfeḍ-k, ncallah. Alors, Maya, نحن نسكن في بيت واحد ومتزوجون، يعني كل واحد والعائلة نتاعو، هل كل واحد يخرج زكاة الفطر على عائلته الصغيرة؟ نعم، كل واحد يخرج على عائلته الصغيرة، وإذا اتفقتم كلكم يخرجها واحد، يجوز. يجوز. Non, Cheikh, il y a beaucoup plus de partage. آيا الله يعزك، شهيرة. بارك الله فيك، Nordin. Nordin, ta question, elle est très, très vaste. On a répondu qu'à des flashs, quelques flashs. Normalement, ad nuɣal ɣur-s kac nhar, ncallah. غنية، شكرا يا شيخنا. عمري 38 سنة، عزباء. ادعي لي تحل جميع العقد. اللهم استجب. اللهم حل العقد. اللهم أنت خير الفاتحين، افتح عليها، افتح على غانية إن شاء الله، وأنت خير الفاتحين. اللهم أبطل ما عندها من الأمور والشرور، وأبعد عنها كل شر وكل حسد وكل عين وكل سحر إن شاء الله يا رب العالمين. آمين. So, kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥit. السلام عليكم. صلاة الاستخارة، هل ترى المنام أم تبعد أم تقترب على شيء المقصود أو تترك أمر؟ نعم، صلاة الاستخارة يستجيب الله، وهو الاقتراب إلى شيء أو الابتعاد منه. Majid, aql-ik 110. Drus a Majid. Anu-yas yiwen zéro. Si Majid, Ṛebbi iḥfeḍ-ak. Lina, yemma, 110 tura. Donc ça marche, le réseau. Allah iɛezzek, ṣaḥit. Asirem, kem-iɛuzz Ṛebbi. السلام. شكرا يا شيخنا، وفيك بركة. Atan a Ḥakim, atan يمكنني العودة للخلف في الأسئلة المطروحة، لكن لا أدري عن أي سؤال تبحث. أما العدد فينقص عندما يكون هنالك bug، ثم يعود دون الذين يشاهدون في المجموعات على شكل séance vidéo. Oui, Ḥakim, Allah iɛezzek. La, la, c'est bloqué ɣur-i dagi, Ḥakim. Nekkini, ça fait très, très longtemps, yebloka le chiffre-nni n dagi. Donc, nniɣ-as balak ur zmiren ara ad d-kecmen medden neɣ acu, neɣ ad d-asen wiyaḍ nniḍen. Wagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Mais puisque nnan-d akk atan ileḥḥu, yettali, yettṣubbu, c'est bon. C'est bon, Ḥakim. Allah iɛezzek. بارك الله فيك. Mohamed, moi, je fais pas la prière. Et je vais faire ختم القرآن ce soir, إن شاء الله. Est-ce que mon ختم القرآن est correct? Mais qqim-d la question, ma yella ur txeddmeḍ ara taẓallit, mais est-ce que ilaq ad tiliḍ ɛla ṭahara? Wagi d ayen ibanen. U ṭahara-agi ilaq-as nniya. U nniya-agi, lmeɛna-ines ad tcucfeḍ acucef-nni s wacu ttẓallan medden. Keččini tura ad d-tawiḍ ad tcucfeḍ, acu nniya-inek yeɛni? Tcucfeḍ akkagi kan yeɛni, amek icucfen wiyaḍ neɣ amek? Sefhem-aneɣ-d. Ama est-ce que kura ad teɣreḍ awal Ṛebbi, tu es yeɛni propre, aql-ik tzeddigeḍ, maɛlic, keččini d ineslem. Ineslem, ma icucef, izeddig, ad iɣer awal Ṛebbi sebḥanu. Normal. كلمة عن سبب تأخرنا، بارك الله فيك يا شيخ. A Crif, سبب تأخرنا, wagi yeḥwaǧ vraiment aṭas, aṭas, aṭas n wawal. Nezmer ad d-nefk kra akkagi tektiwin, kra n les idées timecṭaḥin kan en plus, mačči aṭas. Kra tektiwin ad d-nefk a Crif. Tamezwarut, nebɛed ɣef tmusni. Tagi d tamezwarut, numéro 1. Ur ilaq ara akk ad neskiddeb iman-nneɣ. Nebɛed ɣef tmusni. Ur nefki ara azal i tmusni. Nerra tamusni-agi, c'est pas, yeɛni, très important. C'est le plus important, qal ad amneɣ d ineslem ad ttẓallaɣ. Ad mmteɣ d ineslem, point. Donc, ma yella développer neɣ ṭṭewreɣ, c'est pas obligé. Amek i d-ǧǧan imezwura, qqimeɣ. Donc, ma yella amek i d-ǧǧan imezwura, donc, yiwen yettwali ar deffir, bla ma ifaq. Axaṭer yettṭewwir amdan. Atan tura yeṭṭewwer les moyens-agi. S tmusni. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ffɣent-d lfiraq. Aṭas. Lfiraq, kul yiwet lfirqa tuɣal tehtem bi l'umur-nni imecṭaḥ. Lɛaqida, ṣifat Allah, est-ce que Ṛebbi yesɛa wa, ur yesɛi ara wagi, kada, tagi. Yuɣal lfiqh kif kif. Atan ɣef ayɣer yuɣal amdan ar deffir. Rnu-yas ma yella win i k-iṭṭfen, d win ittakren, neɣ d win, yeɛni, ur nḥerwan ara, neɣ, yeɛni, ur ixeddem ara un effort i wakken ad yuɣal, ad nuɣal ar la technologie, ar lefhama, ar lexlaq, ar kada. Aṭas n lumuṛ i yellan. Maya tenna-d ɣur-i c'est bloqué. Kullec s ddeɛwa. Naɛam. Même la connexion. Saḥit a ccix, ad k-inewwer Rebbi, ncallah. Ken-inewwer Rebbi irkelli Lunis. Yemma, à la fin de ce live, fais-nous un bon dua pour les participants de ce live et pour nos morts. Merci. Ncallah. Saḥit. Faiza. Fazia. سلام شيخنا، هناك أخ زوجي هنا في فرنسا وليس له أوراق، يعيش لوحده، ليس مع زوجي. هل زكاة الفطر تخرجها أمه في الجزائر أم زوجي أي أخيه هو الذي سيخرجها عليه، مع العلم يعيش لوحده ليس معنا؟ إيه، إذا كان يعني يمكن أن يخرجها أهله في الجزائر أفضل، إما الأب إما الأخ، وإما يمكن تخرجها يعني 7 euros، c'est rien du tout. Ad tessufɣeḍ 7 euros ماشي حاجة، يمكن تخرجها عليه 7 euros، 7 euros. Ad nernu Maǧid. Ṣaḥit, شكرا Fazia. Je pose des questions pour animer et enrichir le débat. Ṣaḥit Nordin. C'est bien. Justement, ɣef wacagi i k-neḥwaǧ ad tiliḍ akked-nneɣ. Wa ccix, on a beaucoup d'amis de confessions religieuses autres que la nôtre et qui sont très respectueux envers nous. Ils font beaucoup de bien pour les autres dans leur vie. Quelle est la position de notre religion vis-à-vis? Nenna-d, la position, c'est de leur faire du bien. Rebbi yenna-d: إن الله لا ينهاكم عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم. Ikemmel l'aya: أن تبروهم وتقسطوا إليهم. Rebbi yenna-d di l'aya-agi, atan Rebbi wen-d-yettweṣṣi ad txedmem ayen yelhan i widak ur yuminen ara, lmuhim ur yellan ara ad ken-ttḥaraben. Madam ad en paix akked-wen, wigad-agi xas ur yuminen ara, xdem-asen lxir. Lxir, ma s-iniɣ déjà, ma teḥwaǧeḍ aql-i dagi, ma yella wwiɣ-d ḥaǧa zemreɣ ad s-iniɣ ad teččeḍ yid-i, ma yella nniɣ-as axir, ma nniɣ-as bonjour, ma nniɣ-as bonsoir, ma nniɣ-as amek tettiliḍ, comment allez-vous, votre famille, wagi, akkagi ad iẓer belli k inselmen sont ouverts. Ou mačči ouverts, mais contraire, ils font du bien pour les autres non-croyants. Tagi d l'aya. Ugad yeɛni yebɣan ad awin ayen nniḍen, nekkini wwiɣ-d l'aya. Anda Rebbi d-iqqar, a wen-d-iqqar Rebbi xedmet ayen ilhan i widak ur yuminen ara. Lmuhim, wigad-agi mačči wigad amek i d-nenna i d-yusan i wakken ad k-nɣen neɣ acu. السلام عليكم شيخ، أنا أعيش مع جدتي، أسألك فيما يخص زكاة الفطر، على من تصح أن يخرجها عليه؟ هل هي واجبة على جدتي أم واجبة على ابني، عن أبي؟ الأب هو الذي يخرج زكاة الفطر، الأب. الجدة إذا كان أرادت تخرجها، لأن ليس واجب أن تعمل الجدة، الذي يجب أن يعمل عليها هو زوجها، وإذا كان ليس زوجها فهو ابنها. فإذا الأب هو الذي يخرجها. Ce qui fait toujours الوضوء avant de lire. Et ce soir, إن شاء الله, comme d'habitude, je fais faire le دعاء. Et après, je continue à lire et le faire. Est-ce que c'est correct? J'ai pas bien compris. Oui, je fais toujours le وضوء avant de lire. Oui, avant de lire le Coran, on a dit بلي c'est ça. C'est pas bloqué. Ah, on est à 120. صحيت حكيم. بارك الله فيك حكيم. الله يعزك. Alors, Mohamed acu d-yenna, yenna-yak, oui, je fais toujours le وضوء avant de lire. Ça, c'est sunna, c'est bien. Comme d'habitude, je fais faire le وضوء, après, je continue à lire. والله ما فهمه مليح. Asmekti n zik. Azul a ccix, بارك الله فيك وفيك بركة. Ay asmekti n zik, celui qui jeûne, il ne fait pas la prière. Est-ce que son jeûne يجوز? Son jeûne يجوز. Axaṭer ur d-nini لا يجوز. Ad nuɣal ar useqsi-agi, axaṭer aṭas i t-id-iseqsayen. Alors, partagez a lxawa, partagez ma ulac uɣilif. Ad nuɣal ar useqsi-agi. Mačči kan Remḍan. Ma iṣeddeq ihi ad s-nini ur yeǧuz ara. Ma yenna-d axir ad s-nini ur yeǧuz ara, ur iṣeḥḥa ara. Ma yella iruḥ iẓur-d yiwen ihelken, ad s-nini ur iṣeḥḥa ara. Ma yella iɛawen yiwen, ad s-nini ur iṣeḥḥa ara. Ma yella ixeddem lxir i baba-s akked yemma-s, ad s-nini ur iṣeḥḥa ara. Mačči kan Remḍan. Wigad i d-yennan akka, ad s-nini akka. Ça veut dire wigad iruḥ kan ad ineɣ iman-is, neɣ acu? C'est faux, wactay. Wagi d ineslem. Ukayen ay ixeddem, Rebbi لا يضيع مثقال ذرة. Mitqal, amecṭuḥ akkagi, aɛeqqa akkagi n lleft. Un atome. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Rebbi yenna-d: إن الله لا يضيع عمل عامل منكم من ذكر وأنثى. Rebbi ur yettḍeyyiɛ ara lxir. Ad tuẓameḍ s nniya, tumneḍ, tqerbeḍ ar Rebbi. C'est la même chose. Taẓallit ass-agi, même wigi i d-iqqaren akka i yettceddiden, merra merra ttaǧǧan taẓallit-agi. Subḥan Allah. Rebbi yettbeddil ussan. Tceddideḍ Rebbi bac ad icedded fell-ak. Ass-agi keččini dagi d Rebbi, tuẓumeḍ, lḥemdullah. Tḥusseḍ bien. Ad d-taseḍ ɣef lmeɣreb, ad tesweḍ cwiya n waman. Ya xir-k a Rebbi. Ya tettḥusseḍ s yiwet n nniɛma, yiwen n liman, yiwen n ṛṛuḥ. Ṣṣawm-agi akini yiwen غير صحيح. غير صحيح wagi. Ɛni nekkini d ṭṭbib i d-yennan ruḥ uẓam ssaɛa, baɛd ad tkellixeḍ, ad tesweḍ cwiya n waman, tameddit ad ternuḍ cwiya, sin, voilà, uẓam. Wagi non. Wagi d ṣṣawm i Ṛebbi subḥanahu. Iṣeḥḥa. Ṣaḥiḥ. Nasima, azul a Ccix Burbiya. Nasima de Ayt Wanec, yeɛni taddart-nneɣ. Sawḍ-asen akk sslam dinna, partagez-it ihi akk la famille dinna. Vous pouvez m'expliquer la différence entre صلاة الفجر et الصبح? On l'a déjà expliqué plusieurs fois. Nenna-d lfajr d ssunna, ṣṣubḥ d lfarḍ. Ssunna snat rrekɛat, ad teɣreḍ lfatiḥa akked tasuret, ad tselmeḍ. Mbeɛd ad d-tekkreḍ ad tẓalleḍ ṣalat ṣṣubḥ. Lweqt-nsen d yiwen. Azul a Ccix, azul. A Yidir si Marikan, azul fell-ak. Farid, ass-agi suis en retard plus d'une heure. Ah, ass-agi keččini i idɛun i hemmala Farid. Iḍelli nedɛa-yak, send iḍelli, ass-agi keččini i yefken ddeɛwa, lxir, ncallah, ad traǧuɣ ad txedmeḍ ddeɛwa. Tici, j'aime votre live, bon courage, kem-iɛuzz Rebbi, Florida. Jamila, salam alaikum, dua, ma fille, elle a une maladie mentale depuis qu'elle est malade, je souffre avec lui, oui. Ah, tesɛiḍ amalad deg uxxam, Rebbi itebbet-ik, Rebbi am-d-ifk le courage, ṣṣabr, ncallah ajr ɛaḍim, ncallah. Ncallah fi mizan lḥasanat. Ncallah d wagi ad kem-yawin ar lǧennet, ncallah. Ḥmic, j'ai donné la zakat de lfitr depuis une semaine. Naɛam, yaǧuz ad tessufɣeḍ. L'imam Ccafiɛi min kibar l'a'imma, yenna-yak 15 n yum déjà, yaǧuz ad tessufɣeḍ. Le terrorisme est vaincu, l'intégrisme est intact. Saɛid Halit. Wagi d awal, d awal, d awal, d awal i d-tenniḍ. Maɛlic, Saɛid Halit, At Buyeḥya, d imeddukal akk inu, i nḥemmel aṭas, aṭas, At Buyeḥya, yeɛni, nekka-d dinna, nesɣer dinna, tura ma yella d-thedreḍ ɣef, mačči fell-i, neɣ d en général. Dinna, tesɛiḍ tout à fait raison ad d-tiniḍ acu k-yehwan. Akka-agi, a Halit. Ma yella ad d-tiniḍ fell-i, puisque tusiḍ-d ar live-nneɣ, nekkini je te défie, ɛacin snat di At Buyeḥya. Ulac ni l'intégrisme, ni le terrorisme. Ilaq ad teẓreḍ belli nekki lliɣ dinna, le temps le terrorisme, 93, 14, 15. I lliɣ dinna. Aṭas n twaɣiyin i iḍan dinna. Walḥemdullah, arraw-nwen d arraw-nneɣ. D nekkni, c'est grâce à nous, c'est grâce à tafat-agi tineslemt n wawal n Rebbi sebḥanu i ur ruḥen ara deg uberdan nniḍen. Donc, tecɛel-d tafat. Voilà. A Saɛid. بارك الله فيك الشيخ إسماعيل وبارك وفيك بركة. نهضر بالعربية باش نفهم، s'il vous plaît. Azul fell-awen, azul. Moi, je fais pas la prière. À chaque soir, je lis le Coran. Est-ce qu'Inch'Allah, je vais faire ختم le Coran? Sachez que avant de lire, je fais toujours le wudu. Eh, lmuhim ad tiliḍ zeddigeḍ, maɛlic, ma tiliḍ tcucfeḍ, zeddigeḍ, tweḍḍaḍ, teɣriḍ Lqur'an, maɛlic. Teɣriḍ, lmuhim zeddigeḍ. Azul a ccix, est-ce que neqder ndir lḥenna Laylat Lqadr? Bien sûr, xdem lḥenna. Ad tferḥeḍ Laylat Lqadr neɣ di lɛid. اللهم أنت عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين يا رب. A ccix, celui qui t'a dit je fais le wudu, c'est celui qui t'a dit je fais pas la prière, est-ce que je fais que lire le Coran? Donc, t'as lui dit, يجوز de lire le Coran, mais juste qu'il faut être propre. Qu'il faut être propre. Donc, yenna-yak-d, je fais toujours le wudu. J'espère t'as bien compris. Atan iɛawed-d aseqsi-nni, il a refait, nenna-d ilaq ad yili yezdig. Ad yawi nniya d ineslem i yella, madam d ineslem, ad yawi kada, ad iɣer. Ad iɣer, izdig d ineslem, akkagi ula Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, uqbel ad yekcem ar Lislam, iruḥ icucef-d, yusa-d, tefka-yas weltma-s surat Meryem ad tt-iɣer. Mbeɛd ikcem ar Lislam. شيخنا، تكملة للسؤال عن إخراج زكاة الفطر في الجزائر لشخص يقيم في فرنسا بدون أوراق، هل ب 7 دينار، 7 euros؟ 7 euros, netta amek i tefkiḍ kif kif, parce que netta mačči waǧeb fell-as. هو ليس واجب أن يخرج زكاة الفطر لأنه لا يعمل. لأنه لا يعمل. فإذا كان نعطيها في مكانه في الجزائر ب 120 دينار، ماشي 12 دينار، 120. Yemma Tasa Samu, merci, je vous en prie. حياك الله. K-iɛuzz Rebbi. إن شاء الله ربي يشفي جميع المسلمين والمسلمات. Je confirme pas l'intégrisme. Vous étiez mon professeur au lycée. Je me souviens toujours. Yala imac, Maya, Meryem. Kem iɛuzz Rebbi. بارك الله فيك. الحمد لله. Nedɛa, nedɛa, din yiwen ur tedɛiḍ ara, nedɛa. Oui, nedɛa, u mazal ad nedɛu. Un live d ddeɛwa n lxir. Kun yettwali deg ddeɛwa n lxir, tessneḍ yiwen xdem lxir, ur skiddib ara, ur ttaker ara, ẓẓal, tenhuḍ ara ccer, kada, deg ddeɛwa n lxir. Tagi tineslemt, tagi d ddiyanat akk akka d-usat. C'est pas de l'intégrisme, wanect-agi. Rebonsoir, Ɛebdelkrim Lɛerbi. Ad d-qqaren ma tufa tameṭṭut lḥenna deg ufus-is, merkan-as ṣṣbeḥ, nnan-iyi-d ilaq ruqya. La, abadan, ulac ruqya, ulac walu. Lḥaǧa yelhan, lḥenna ad d-taf deg ifassen-is. C'est un ḥaǧa yelhan, ulac ukulli pour s'inquiéter. Abadan, c'est quelque chose de bien. Peux-tu nous expliquer comment ne pas regarder la difficulté comme un mal, mais plutôt comme une épreuve de Dieu, un test? Neṣṣeḥ, wagi ilaq-as lweqt, Si Nurdin. Et en plus, est-ce que ilaq s trumit, neɣ ilaq s teqbaylit, neɣ s taɛrabt? Ɛawed ini-yi-d. الكثير من النساء يبتعدون عن الدين يا شيخ الإسلام، وحجتهن أن الإسلام أعطى الكثير من الحقوق للرجل، مفارقتنا بحقوق المرأة على الرجل. Peut-être, peut-être llant kra. Tani mačči kan annect-agi, nezmer ad d-nini belli parce que irgazen i yessexdmen izerfan-nni-nsen kter min llazem. Balak ula d izerfan ur llan ara, wwin-ten-id seg uqerru-nsen, seg wallaɣ-nsen. Balak s les traditions. Aṭas izerfan i fkan iman-nsen irgazen, mais ur llan ara si tineslemt. Zemreɣ ad d-fkeɣ un exemple. Par exemple, lxedma n tmeṭṭut deg uxxam. Yeɛni ad tesseww, ad tessired, ad texdem lminaj, iceṭṭiḍen, ukli. Nekni nenna-d belli d tameṭṭut ay ixedmen. Mais, i la réalité, ulac. Wagi ulac. Ɣer, awi-d, ruḥ awi akk layat, awi-d akk laḥadit, ad tafeḍ ula ḥedd. Yiwen ur d-yenni ara wagi d lwajeb, c'est une entente gar argaz akked tmeṭṭut. Mais nekni, avec le temps, yuɣal c'est une obligation. Ɣef wannect-agi di laḥadit ad tafeḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem lumuṛ-agi i txeddem tmeṭṭut daxel n uxxam. U d tameṭṭut i s-d-yennan: كان الرسول صلى الله عليه وسلم يخدم بيته. U ad d-tefk des exemples. Ad d-tini yettxiḍ, ixeddem kada, ainsi de suite. Donc, par exemple, wagi, c'est une tradition. On peut aller plus que ça. Par exemple, fehmen lkalima lqawama. الرجال قوامون على النساء. Fehmen-tt belli d adebbuz. Argaz, ça veut dire d netta ixedmen kan ayen yebɣa. Alors que dagi lqawama, min kalimat lqaim, ay ma iwali ḥaǧa ixeṣren, ad t-iṣeggem. Ma iwali ayen ur ilaq ara ad t-id-yini, ad yawi, amek i qqaren kan tura, axxam-is ar lewqam. Mais ce n'est pas le sens, c'est pas ça. Akka, aṭas n lumuṛ i ilaq ad nawi. Wala deg tiyita, ad tessewteḍ imi tebɣiḍ, parce que tella l'aya. Netta l'aya-agi, mačči akk d-tenna. Asmi seqsan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, est-ce que yewwet? Ini-asen jamais yewwet. Ṣafi kan d tiyita, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kul tameṭṭut acḥal yezweǧ, kul yiwet amek i leɛmer yewwet, ulac tiyita-agi ukelli. Mi ur sxedmen l'aya anda tuɣal tettwaḍlem. F annect-agi ma yella teffeɣ, tebɛed cwiya ɣef ddin, effectivement, c'est à cause de tout ça. Ddeɛwa lxir i yemma, atan ad k-tettwali. Ah, ad tt-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, Si Maǧid. Ncallah, yemma n lbaraka. Ncallah, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-im. Ncallah, ad m-d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt. Ncallah, Rebbi ad m-d-ifk tafat, ad tettwaliḍ deg warraw-im, di yessi-m, ncallah. Ncallah, ad tḥeḍreḍ lefruḥ-nsen, lefruḥ n warraw-nsen, ncallah. U ncallah, ad iqbel Rebbi lexdayem-inem, ncallah, ama d Remḍan, ama d lfeṭra, ama d lɛid, ad kem-issefreḥ Rebbi, ncallah, a yemma. Ad kem-yawi Rebbi deg ufus-is, ncallah, arama ar lǧennet, ncallah, am ass-a, ncallah, d udem n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur kem-ittḥerrim ara s-yes. Fazia, ok, merci beaucoup, Cheikhna. Tanemmirt-ik a Ccix, ad k-iḥrez Rebbi, amin, ncallah, ad k-iɛuzz Rebbi. Tout le monde guérir. Ncallah. Amin. Au contraire, c'est pas Cciṭan qui lui a fait, c'est lmalaykat. Exact. Lmalaykat i d-qqaren ɣef lḥenna. Ḥemmlen-tt lmalaykat. هل يحل للمرأة المسلمة أن تتزوج بكتابي مسيحي أو يهودي أو يشترط أن يكون مسلما عكس الرجل المسلم يحل له أن يتزوج بكتابية؟ Naɛam, dagi, ɣef ayɣer? Xaṭer dagi, c'est une question n lqanun. C'est قانون في الحقيقة، وهو قانون الأسرة. Wagi yerra Rebbi tilisa. Ma yella argaz yezweǧ akked tameṭṭut, neɣ tameṭṭut tezweǧ akked argaz, ayen yerra tilisa-agi? Axaṭer yeẓra belli ilaq ad yerr i wakken ad tenǧeḥ twacult-nni. Ma yella, par exemple, newwi tameṭṭut tewwi-d yiwen ur yettamen ara. Tamezwarut, izmer ad s-ini ur tettuẓameḍ ara azekka. I nekkini, c'est mon droit. Ad s-ini nekk ad kem-ɛacreɣ, c'est mon droit. Ad yuɣal d le premier problème. Ad s-ini ur tettẓallaḍ ara. Ad s-ini, ad s-ini, ainsi de suite. Wagi d l'un des problèmes. Ad tili di lɛada, ad s-ini ahl lkitab, teẓram amek i neẓra, un chrétien neɣ kada, ur yettamen ara s lɛada ccehriya ar tmeṭṭut belli ur tt-yettjamaɛ ara. Ulac di ddin annect-agi, wagi d ayen i ɣriɣ nekk. Ur nniɣ ara ḥaǧa nniḍen ad d-yini. Ama d idammen, ama tis snat, ur sɛin ara umi neqqar nekkni aṣlan ṭṭahara-agi, ulac. Ṭṭahara-agi, ça n'existe pas. Aṭas n temsal, mais de l'autre côté, ineslem d ccɣel-agi ukelli, il va les respecter. Il va les respecter. C'est-à-dire, il va respecter la religion-ines amek tella à 100%. Ad d-tawi akked l'évangile, ad tɣer ddin-ines, truḥ ar lkanisa-ines, tagi d tamsalt, yeɛni gar argaz akked tmeṭṭut. Tamsalt nniḍen, dderya. Dderya, tura ma yella nwala lqanun di ccreɛ, amek aql-aɣ di tmurt deg inselmen, amek ad nexdem i warraw-nsen-agi, ma yella premier sɛa aseggas, sin, tlata, rebɛa, amek ad ten-nṛebbi? Nekkni ma yella d argaz i yewwḍen tarumit, tineslemt neɣ acu, tawa testalma taẓallit. Testalma taẓallit, Remḍan, Lqur'an, akka i d-yenna ddin ar ɣur-neɣ. Tu peux ne pas l'accepter, c'est ton problème. Mais neɣ ay d-iniḍ ur nṭebbiq ara ukelli ni lmasiḥiya, ni l'islam, ni. Ih, ad yuɣal d ce qu'on appelle la laïcité, ça veut dire d lqanun ad nwali s uqerru-nneɣ. Eh ben, dinna kul yiwen ad iwali amek yettwali aqerru-is. Kul yiwen amek yettwali mbeɛd. Ad nemxalaf, yebɣa ad d-iniɣ. Ad nemxalaf. Tagi d tamsalt, c'est philosophique. C'est très, très philosophique. Question n zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut, gar lqawanin, gar ainsi de suite. En même temps, il y a beaucoup qui sont lqawanin. C'est ce qu'on appelle amek ad nebnu tawacult. Di lqanun. Amek ad nebnu tawacult. Voilà. Ad nebdu tameṭṭut, argaz, acu ilaq ad yili, est-ce qu'il ilaq ad les droits, est-ce qu'il ilaq ad les devoirs, est-ce que. Voilà, c'est une question qui prend beaucoup de temps. Peut-être yiwwas ad nuɣal ar ɣur-s, inchallah. يمكن مسلم أن يتزوج من امرأة مسيحية كاثوليك. Mačči kan catholique, كاثوليكية أو أرثوذكسية أو غيرها. Nenna-d, on a cité wagi, on vient de. Tanemmirt-ik a ccix, lehdur-ik d tamment, ad kem-iɛuzz Rebbi a Ṣabaḥ. Merci a ccix Ɛebdu, ula d keččini, merci beaucoup. Partagez a lxawa, ad nesteɣl lfurṣa-yagi, cwiya n lweqt akkagi, cwiya n petite pause akkagi de quelques secondes, i wakken ad tpartagim dans les, amek i qqaren akkagi tura, les groupes, dans les pages, dans les sites, dans la messenger, la messagerie, yiwen ad ipartaji i imeddukal, timeddukal-ines, la famille-ines, di daxel tmurt, di berra tmurt, i wakken wid yesɛan isteqsiyen ad ɣ-d-awḍen, inchallah. Ur tettum ara, ay atmaten, Laylat Lqadr. Ilaq ad tfat fell-aneɣ. ليلة القدر أفضل من 1000 شهر. ليلة القدر هي ليلة عظيمة. Iḍ n Layla Lqadr-agi tesɛa lbaraka. Iṣubbu-d Rebbi sebḥanu lmalaykat s luluf. S luluf i d-ttṣubbun. Ini-ak arama lqaɛa irkelli ur d-tettban ara s lmalaykat. Lmalaykat, Rebbi sebḥanu, yeɛni, ixleq-itt-id ɛaḍima. Yiwen lmalak yezmer igenni irkelli ad t-iɣumm. Yiwen lmalak. Un seul ange. Yeɛni, ad ifruk igenni weḥd-s. D luluf i d-ittṣubbuyen deg yiḍ n Laylat Lqadr, i wakken ad ferḥen s wawal n Rebbi sebḥanu, i wakken ad ferḥen ayen i d-iṣubb Rebbi s Lqur'an Lkarim. Teẓram Lqur'an Lkarim d lmuɛǧiza tameqqraḥant, d awal i d-iqqimen d weḥd-s kan. D'ailleurs, asmi leǧnun slan Lqur'an Lkarim, acu d-nnan? إنا سمعنا قرآنا عجبا. Nesla yiwen n Lqur'an d leɛǧeb. يهدي إلى الرشد فآمنا به. Akkagi i d-inna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Yenna-yak atan nesla, leǧnun-agi yenna-yak nesla awal n Ṛebbi sebḥanu. Awal n Ṛebbi sebḥanu-agi yettawi ubrid iqeɛden. Akka d-nnan leǧnun. فآمنا به, numen s-yes. Ṛebbi yehdi-k. C'est pas des conneries. Anwa i d-yerran, ɛni, ur walaɣ ara nekkini akk. Iɛedda-ni, contraire. Conneries. C'est toi qui n'importe quoi. Maɛlic, ur ttarra ara wigad-agi, ur sen-nettarra ara. Des vrais musulmans. Vous êtes à la hauteur, nisan. Abbas qal, wagi, ɛni nekkni, wagi dagi, ur ṭurun ara, ur ṭurun ara. Nekkni ur ṭurun ara, axaṭer kan ad ḍurren wigad-agi, tili ḍurren lanbiya u ṛṛusul. Non, ṭurun ara wigad-agi. Nekkni daymen ad nettabaɛ abrid n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi, Laylat Lqedr-agi, aytmaten, attan di taggara umi neqqar Remḍan, ilaq ad nfaṛes tagnit-agi. Nekkni s Leqbayel, aṭas, aṭas ur ḥemmlen ara ma d-tiniḍ akkagi, akka, ad t-id-nettɛawad kul live, kul live ad nettɛawad l'expression. Nekkni s Leqbayel, nḥemmel aṭas, aṭas, aṭas Laylat Lqedr. Acḥal, acḥal nḥemmel awal n Ṛebbi sebḥanu. Baba d aqbayli aḥeqqani i d-ikkren di taddart, ssnen-t akk medden, ma yaf yiwet twerqet n wawal n Ṛebbi di lqaɛa, ad tt-id-iddem, ad tt-yerr, ad tt-id-yawi ar dagi, ad tt-yerr yiwen l'étage. Awal n Ṛebbi sebḥanu. Qur'an, la parole divine, la parole de Dieu. Ass-agi, deg yiḍ-agi i d-tṣubb la parole-agi de Dieu. Qur'an Lkarim. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Laylat Lqedr telha mliḥ. D yiḍ yif 83 sna. Ɣef wannect-agi, amdan yezmer ad tt-id-yeḥyu. Ad idɛu. Ad idɛu merra. Ad idɛu ila nekkni, ad idɛu i lwaldin-ines, ad idɛu i warraw-is, ad idɛu i Lezzayer, ad idɛu i akk tamnaḍt n Leqbayel, ad idɛu i yiɣriben, ad idɛu حتى للإنسانية, pour l'humanité. Ayen i yedɛu pour l'humanité. Axaṭer ula d Ṛebbi yefka lqima i l'humanité. Acḥal ayat i d-iṣubben teqqar-d: يا أيها الناس. C'est un verset pour l'humanité. Teqqar: a lɛibad. يا بني آدم. Ay arraw n Adem. Arraw n Adem, c'est l'humanité. Aṭas n layat i d-yusan, wwin-d tiɣri, layat-agi, c'est pour toute l'humanité. Ça veut dire, ula d nnbi, la qqar-as: nekkini usiɣ-d رحمة للعالمين. Nekkini wwiɣ-d ṛṛeḥma i ddunit. Wwiɣ-d ṛṛeḥma i medden merra. Acḥal iferreḥ nnbi صلى الله عليه وسلم ma iwali amdan itbeɛ awal n Ṛebbi sebḥanu. Ma yili yehda-t-id Ṛebbi. Acḥal i la tettqadar tanefsit n umdan. Yiwwas tɛedda-d akkagi yiwet n lǧanaza n yiwen d awday, c'est un juif, ibedd nnbi صلى الله عليه وسلم. Nnan-as: wagi c'est un juif, يا رسول الله. Wagi d awday i d-iɛeddan. Yenna-yas: أليست هي روح؟ Yenna-yas: mačči d tarwiḥt? Tagi mačči d tanefsit i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu? Ibedd. Ikker ibedd. Wali mliḥ amek, il était un juif, ibedd. Wagi d nnbi صلى الله عليه وسلم i d-ifka Ṛebbi ṛṛeḥma للعالمين. Yiwwas Sidna Ɛumar ay ileḥḥu di zzman-ines, illa d lxalifa, imuger-d yiwen, tani c'est un juif, d amɣar, ay yessutur, ad t-ittwali, yeɛqel-it. Yeɛqel-it belli yella di zzman n nnbi صلى الله عليه وسلم. Yella di zzman n Sidna Abi Bakr. Mbeɛd mi t-iwala, Yenna-yas, keččini telliḍ d axeddam. Ayen akka tessutureḍ? Yenna-yas, teɣli tezmert. Yenna-yas, ya Ɛumer, teɣli tezmert, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Qrib yettru Sidna Ɛumer. Yenna-yas, والله إنا ظلمناك، إنا ظلمناك، لقد أخذنا, yenna-yas, عرقك. Yenna-yas, neḍlem-ik, newwi tidi-inek asmi telliḍ d ilemẓi. Yenna-yas, وأكلناها وأنت شيخان. Yenna-yas, وضيعناك, nḍeyyeɛ-ik mi tuɣaleḍ d amɣar. Yenna-yas, seg wass-agi, ad k-d-nettawi yiwet umi neqqar, yiwet n la paie, alamma akkagi kul ssmana snat ad k-d-nettawi, ad tɛiceḍ s yes-sen, ur tessutureḍ ara. Ddin n ṛṛeḥma. Iwala s ṛṛeḥma, mačči d ineslem wagi. Iwala-t ur yezmir ara ad yeqqim akkagi. Ixdem-as une retraite. Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, ay atmaten. Ixdem, a tisetmatin, ixdem-as une retraite à vie. Yenna-yas, keččini telliḍ di lamana i telliḍ. Telliḍ ɣef uɛrur-nneɣ, ɣef ddemma-nneɣ, keččini. أنت على ذمتنا. Ɣef wannect-agi yenna-yas, nečča tidi-inek asmi telliḍ mecṭuḥeḍ, tura nḍeyyeɛ-ik mi tuɣaleḍ d amɣar. Seg wass-agi, ad k-nettarra une paie, lmaɛac, une retraite, ad tɛiceḍ yines, ad tɛiceḍ s-is, مكرما معززا. Voilà, ay atmaten, wigad-nni d-innan tura, walam les remarques-agi d-inna wigi 14 n siècle, kada, kan. Ad s-d-nesmekti, akkagi llan Leqbayel. Leqbayel akkagi llan. Wwin le sens-agi, ḥefḍen awal n Ṛebbi, imɣaren-nneɣ, ddeɛwat lxir i widak, yeɛni, ur yettẓallan ara, wigad ur yettuẓamen ara, wigad ur yuminen ara, wigad kada, daymen ala lxir. S lxir. Uɣalen, yeɛni, yakk ḥemmlen ddin. F annect-agi nekkni ad nexdem, ad nwet afud ameqqran i wakken ad d-nerr lefhama-agi, tikti-agi, la pensée-agi i yellan zik ar imɣaren-nneɣ, ar temɣarin-nneɣ. Ma yella tesɛam kra iseqsiyen, xaṭer twala balak ad ttabɛem, yuɣal d dders, yuɣal live-agi, yuɣal d dders. Alors, ulac les questions. Maɛlic, le live acu, c'est en direct. Ad yili d dders, ad yili d asefhem, ad tili d lfetwa, ad yili d ssual ad nǧaweb fell-as, ad yili d ddeɛwat lxir, ad yili, c'est un moyen. C'est un moyen i wakken, yeɛni, ad neẓẓu tagmat, ad neẓẓu tagmat s live-agi, ad neẓẓu leḥmala, ad neẓẓu leḥmala gar-aneɣ yakk akkagi, di tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, gar tiwaculin, deg yexxamen, s tutlayt taqbaylit i icebḥen, s wacu d-nekker, i nettmeslay deg yexxamen-nneɣ, akked lwaldin-nneɣ. سيرين، السلام عليكم. نساء خاوتي ما تهدروش، بالرغم أن وحدة فيهم طلبت السماح، بصح الأخرى ما حبتش، قالت بلي هكا خير من نفعها من ضرها. ما هو جوابكم؟ وشكرا. نعم، السماح هو من صفات المؤمنين، أن يسمح ويعفو. وإننا في ليلة السماح والعفو. لابد أن يكون المؤمن كريم، مسامح كريم. والرسول صلى الله عليه وسلم يدعو بدعاء السماح، ودائما كان يسمح لقريش، وكان عفو، وكان يعفو على من ظلمه. ولذلك كان يقول: أفضل الإسلام هو أن تعفو عمن ظلمك، وتصل من قطعك، وتعطي من حرمك. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: Lislam yelhan d win iɛeffun i win i t-iḍelmen, d win yettaken, yettɛawanen i win i t-imenɛen, d win i d-ittẓurun widak i igezmen idammen. Yenna-yasen: d wagi d lḥaqiqat n lislam, d wagi i d tineslemt. Ilan, من فضلك يا شيخ، دعاء لطفل مصاب بالتوحد. نعم، التوحد-agi لا يتكلم بعد عمر 5 سنوات. إن شاء الله ربي يشفيه في أقرب الآجال، إن شاء الله، عاجلا لا آجلا. إن شاء الله ربي يعطي له الشفاء ويجعله، يعني، نعم، ويبعد عنه هذا المرض، مرض التوحد، في أقرب الآجال. وأكثر الدعاء كذلك في هذه الليلة، الليلة المباركة. Ad nernu kra n ddaqayeq, kra n les minutes, u partagez a lxawa, jusqu'à la dernière minute, on partagera. Lxir, lxir, Rebbi yenna-d tɛawnem fell-as. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ini-ak ur ttemɛawanem ara kan ɣef ccer. Ma yella, yeɛni, ad temlileḍ deg sin wakken ad thuddeḍ yiwen, i wakken ad tgezmeḍ les relations, i wakken ad teskiddbeḍ i yiwen, i wakken ad tkellxeḍ i wayeḍ, i wakken ad txedɛeḍ wayeḍ, i wakken ad tezzenzeḍ ayen ixeṣren i wayeḍ, ad temlilim akka, ad temɛawanem akk ɣef ccer, yenna-yak ala. Rebbi yenna-d ala, wagi d ayen n dir. Yenna-yak ineslem ur yettili ara akkenni. Yenna-yak ineslem d win, yeɛni, ixeddmen lxir, d win, yeɛni, ideɛɛun ar lxir, d win, yeɛni, ur ixeddmen ara ccer i yimdanen. المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. Ineslem, s lxuṣuṣ di Remḍan, d win iṭṭfen iles-is, d win iṭṭfen afus-is. Yeɛni d win ur yejhilen ara, d win iṣebren i win i t-iḍelmen, d win ideɛɛun s ddeɛwa lxir, d win ur yettelɛanen ara, d win ur yettergimen ara, d win ur iḍellmen ara. D wagi i d ineslem. Azul fell-ak a Ccix Ḥeddar, azul fell-awen irkelli merra. Azul fell-awen, والله نبغيك، ادعينا معاك في هذا الليل، ليلة القدر المبارك. Lunas, حتى حنايا نحبوك ونبغيوك، وزيد partager معنا مع أخوتنا في كل مكان، شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. وإن شاء الله ندعو لكم بدعاء الخير. الله يثبتكم إن شاء الله، ينوركم في هذه الليلة، الليلة المباركة. إن شاء الله يبعد عنكم كل شر وكل عين وكل ما كان من مضرة إن شاء الله. آمين، آمين يا رب العالمين. Ḥeddar, nniɣ-ak, Aɛraben ulac laman, neɛya, neɛya. Ḥeddar Hicam, azul, azul a Ḥeddar, nniɣ-ak, Aɛraben, anef-as, walagi Ḥeddar, aql-aneɣ fi Laylat Lqadr, aql-aneɣ nekkni akk d Izzayriyen, akk d Izzayriyen, kul yiwen amek i yumen, kul yiwen amek i ihedder, kul yiwen amek i iwala. Sewseɛ lxaṭer, amek llan lejdud-nneɣ, sewseɛ lxaṭer. Yelha. Atan Ɛmiruc, Ɛmiruc deg Si Lḥewwas. Mlalen. Neɣ ur mlalen ara? Mlalen. Mačči kan d lmatal, aṭas n lamtila yellan. Beaucoup d'exemples. Sirin, جدتي توفت. ربي يرحمها. ربي يرحم جميع من مات في هذا رمضان وتركنا، وحتى قبله. ما زال على ظهرها crédit إلى حد الآن. توفت في شهر أوت الماضي. Crédit هذا تاع نهار 3 أيام. ما حكم هذا يا شيخ؟ وصحة فطورك. يلزم ترجعوا الكريدي هذا. الكريدي هذا إذا كان قصدتي الأيام في رمضان لم تصمها، فادفعي الفدية، 12000 لكل يوم. كريدي تاع نهار 3 أيام. إيه، هذه هي. 12000، 12000، 12000، حوالي 10000، 10000، 10000. يعني 30000. خرجيهم هذه، خرجيهم. ما الذي يموت لابد أن نخرج له ما كان دينا على الله. Win yesɛan akridi ṭṭlaba Rebbi sebḥanu, ilaq ad s-t-nessufeɣ ma yemmet. D amezwaru ad nexdem. Ama ṭṭlaba ugd Rebbi sebḥanu, am win yellan yettalas-as ur yuẓam ara, neɣ yefka nnedr ur t-ixdim ara, neɣ lɛibad ma ttalasen-as idrimen, ilaq ad ten-nerr. Akkagi i ilaq. Hada huwa. Amin, Ḥeddar. Akka, akka Ḥeddar, akka i k-nḥemmel a Ḥeddar. Akka i ilaq lḥal. Akka. Nekni à la hauteur ad nili. À la hauteur. Ma yella d yiwen yeɛni akkagi yesɛan cwiya, ad t-id-nesqerb ar ɣur-neɣ. Ma d win ibeɛden akkagi ihedder s tutlayt taɛrabt akkagi, ad t-id-nesqerb cwiya. Akka i ilaq ad nexdem, ncallah. لا فرق بين عربي وعجمي ولا بين أبيض ولا أسود إلا بالتقوى. Ṣṣeḥ. Xaṭer nekk kan ad nali, ad nali, ad nali, ad nali, ad nali, ad naweḍ anda ulac Leqbayel, ulac Aɛrab. Wagi iban. Kan ad nettali, ad nettali ama Sidna Adem. Ad yaweḍ anda, yeɛni, d Adem i d baba-k. Ad tṣubbeḍ cwiya, Sidna Nuḥ, ulac Aɛrab, ulac Aqbayli, ulac kada, ulaḥedd. Ulac. Un certain temps, ad naweḍ anda. Tagi d layam n Rebbi subḥanu. J'ai partagé dans le groupe et avec des amis. Saḥit, Farid. Sagi xaṭer c'est en retard. Lxeṭṭiya. Tagi tefkiḍ lfidya. Obligé. Akka, ay atmaten, qqiment-aneɣ-d 5 n ddqayeq, ad nernu yiwet n ma yella aseqsi. Ṣaḥa fṭur-k a xuya, ṣaḥa fṭur-k a gma, a gma ɛzizen. Ḥedda, Rebbi, ncallah, yetqebbel, ad iqbel Rebbi lfaṭur-inek, ncallah. U ṣaḥa fṭur-k keččini daɣen. Ma yella ulac, ad nedɛu Rebbi subḥanu, ad d-nini, a ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, a ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ad d-iṣubb Rebbi lxir-is, a ken-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir, a ken-iǧɛel Rebbi tafat deg yexxamen-nwen, a wen-iǧɛel Rebbi, ncallah, lxir deg yexxamen-nwen, lxir ur nettixir, a wen-d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt, ad iḥrez Rebbi dderya-nwen, ad iḥrez Rebbi lwaldin-nwen, ad iḥrez Rebbi tazmert-nwen. Ncallah, win ur nesɛi dderya, ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Win yesɛan, ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Tin ur nezwiǧ ara, ad s-d-yefk Rebbi lmektub-is, ncallah. Ad tt-izewweǧ Rebbi, ncallah. Ad taweḍ, ncallah, ar ayen tessaram. Widak ihelken, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Ccifa s lɛejlan. Wid i yellan di sbiṭarat, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Ma yella d widak i yellan d imejjayen, ad ten-itebbet Rebbi, ncallah. Ad sen-isebɛed Rebbi aṭṭan-agi n lkuruna. Ad ten-yerr Rebbi, ncallah, ar twaculin-nsen. Ad sen-iḥrez Rebbi tiwaculin-nsen. Win ur nesɛi ara cci, ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Win yesɛan, ad s-yernu Rebbi, ncallah. A ɣ-iǧɛel Rebbi am iqermuden, wa yeddari wa. Ad yeẓẓu Rebbi tagmat gar-aneɣ, gar-awen. Ad d-yefk Rebbi lehna, lxir deg yexxamen. Ad d-yefk Rebbi lxir, lehna deg yexxamen. A ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. A ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, d inigan lxir. A ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ad d-yefk Rebbi lxir-is di ccehr Ramaḍan. Ncallah ur ɣ-yettḥerrim ara Rebbi Laylat Lqadr. Ncallah a ɣ-yeɛfu Rebbi deg yiḍ-agi. A ɣ-iǧɛel Rebbi n at lǧennet, n at ṛṛeḥma. A ɣ-yessebɛed Rebbi cceṛ. A ɣ-yessebɛed Rebbi af times. A ɣ-d-yekkes Rebbi, ncallah, si times. A ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله. U tanemmirt-nwen amek ma tellam, irkelli, widak yellan di live-agi. Aṭas i d-yennan dɛu-yasen i wigad yellan live. Ncallah dduɛa yuki-d-nni, ncallah, i kunwi i ɣ-ittabaɛen. Ncallah, a wen-d-ifk Rebbi lxir, ncallah. A wen-d-ifk Rebbi tazmert. A wen-d-ifk Rebbi ayen yelhan. A wen-iqḍu Rebbi, ncallah, ayen tessaramem ad tawḍem. Ncallah ad tawḍem irkelli. Taɣawsa, ncallah, teqḍa. Ayen n dir iruḥ, ncallah. Ayen yekteb Rebbi, ncallah, ad t-iqḍu, ncallah. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم.